Дохсун Кыскыанан көрсөбүт Николай Иванов. Үтүө буолун. Сааскы барыгы олохтоохторо. Сонньуйан түннүктэр тура Аһаҕас мичээр күүтэр Аттыга сүмэт тутан Сүрэхтэр иҥэрин кэрэн Олорбор уостубат эрэли Олорбор уостубат Нөрүөн нөргүй буолуохтун, биһиги Колябытын ахтан, санаан ааһар кэриэстэбил киэһээтин бары кыттыылаахтара. Сиэйи нэһилиэгин биир талааннаах эдэр киһитэ киэн туттар уола Николай Иванов күн сырдыгын көрбүт, орто дойду олоҕор оройунан түспүт, аанньал буолан ананан кэлбит сырдык күнэ. Колябыт бу күн бэлэхтиэ этэ дууһата иэйиилэрэ ырыаларын, эйэҕэс мичээрин, сырдык ыра санаатын, ол да иһин бүгүҥҥү ахтыы киэһэтин бары кыттыылаахтара биир санааннан муһуннубут. Коля киэҥ дэлэгэй дууһалаах, мэлдьи үөрэ-көтө сылдьар сымнаҕас майгылаах буолан, элбэх киһини тула муһара, бииргэ ыллаабыт, туойбут үгүс элбэх доҕоттордооҕо. Бии Колябыт дэгиттэр талааннаах, этэ кини ыллыыр-туойар баҕата баһаам, дьоҥҥо барытыгар үөрүү-көтүү, кини таптала, кини дьоҥҥо баҕарар санаата барыта биһиэхэ бии дьоммутугар ананар. Биһиги Колябыт дэгиттэр талааннаах этэ. Кини ыллыыр куолаһа, сыанкаларга оонньообут оруоллара, көмүс тарбахтаах буолан уһанара, биир бастыҥ саҥа технологияны, компьютеры баһылыыра, билиигэ-көрүүгэ тардыһыыта бу баардыы көстөр. Кини кими баҕара сырдыкка, үтүөҕэ угуйар алыптааҕа. Николай Иванов 1977 сыллаахха кулун тутар уон күнүгэр Сиэйэ нэһилиэгэр Ивановтар дьиэ кэргэттэригэр үһүс оҕоннон төрөөбүтэ. Оҕо сааһыттан дэгиттэр буолан үөрэҕэр үчүгэйэ, мэлдьи бастыҥнар ааттарыгар сылдьара. Оскуола сааһыттан гитараны тутан ыллыырын саҕалаабыта. Бу мантан саҕаламмыта, ырыаҕа умсугуйуута, иэйиитэ аһыллан, кэлин ырыа аргыстаммыта. Коля оҕо сааһа үөрүүлээх күннэрэ барыта Сиэйэҕэ ааспыта. Бастакы кылаастан бииргэ үөрэммит оҕолоро билигин атын сиргэ үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бүгүн биһиэхэ кылааһын оҕолорун аатыттан Түбэйтэн киирдэ Альбина Архангельская. Оттон бүгүн кэриэстэбил киэһэҕэ мин бу чугас эргинтэн соҕотох курдук буолан оттон киирдим. Колябыт биһиги Николайбыт, кылааһын оҕолоро Николя диэн ааттыыр оттон баар-суох кылааспыт душата, баар-суох чэйиҥ-чэйиҥ диир киһибит олохтон барбыта номнуо биир сыла буола охсубутуттан курутуйан бүгүн куоракка баар кыргыттар мустаннар эмиэ ханаан ахтан олороллорун ити биллэрдилэр. Биһиги хэттон хэттэлэр диэн кылааспыт 14 буолан бүтэрбиппит. Бастакы учууталбыт Ксения Егоровна үрдүкү кылааска тахсыппыт кэннэ бэһистэн уон бириһи бүтэттэрбит кылааспыт халайааччыта Анатолий Никитич эмиэ хомуйуох иһин Николайдыын утууһубу олохтон бардылар. Биһи кылааска улахан Оттон үтүк диэххэ наада. Бу оскуоланы бүтэрбиппит 25 сылыгар Дьокуускайга үчүгэй баайтык көрсүһэннэр мин үлэбинэн кыайан барбакка хаалбытым. Онтубуттан билигин наһаа хомойон турабын. Онно Коля, Колябыт биһиэхэ Үчүгэй баҕайы хас биирдибитигэр буклет оҥорон бэлэхтэтэлээбитэ, хаартыскаларбытын барытын мунньаан, кыччыгый кинигэ оҕото оҥорбута. Онно бу барыбытыгар барыбытыттан олох кыыһыран туран, ыксаталаан туран ахтыыларбытын хомуйбута. Вот оннук барыбытын түмэр, лидерскэй качестволаах табаарыспыт. Биһигиттэн Колялыын иккиэн утууһу бу атастасыһа сылдьан старосталар этибит. Аха, старосталар этибит. Иккиэн ытаһа түһэ түһэбит. Ким старосталык улаханнык баҕарбат этибит, онон Анатолий Никитич олох Коля или Альбина диэн дьэ мин арыт остуоланныгар киириэхпэр дылы баҕарбаккабын буолааччыбын. Ону чачча уочаратынан иҥин диэбит курдук дьэ оннук оскуоланы бүтэрбиппит. Онтон Коля Лыну бу где родился, там и пригодился диэбит курдук бу чугас эргин сылдьаммыт үлэлээтибит, үлэлии сылдьабын. Аха. Фермаҕа иҥин бииргэ үлэлээбиппит, тоһоҕолоохтор, тэҥкэлэр, оҕо ааспыт, эдэр ааспыт даҕаны элбэхтик алтыспыта. Онтон күлүүлээх түгэннэрдэ элбэхтэр бөҕө буоллаҕа дии. Биирдэ титииктээх кылааһынан походтаан бараммыт хоно хааларга көһөллүбүппүт. Онно арай киэһэнэн ардах түһэн киирэн барда. Ону уолаттарбыт хоммоппут диэн бараннар хиэйэҕэ хатыы түһүнэн кэбистилэр. Биһиги кыргыттар хаалабыт диэммит дьоннор айһыттыбыт. Арай Коля бу эрэ дьиэтигэр тиийэн баҕарбат үһү кыргыттара хайдах биһи хаалларан барыахтаахпытый диир үһү уолаттарга. Аха, уонна ынырык били дьээбэ хообобот да. Арый тохтуу түһэн баран арааһа тиийдилэр диэн диэн ханаабыттарын кэннэ диэн дьэ биһигини кэлэн абааһы буолан куттаталаата. Аха, хылгаһааҕынан иин тамнаан түннүкпүтүн иин чахчы биһи куттанныбыт бу чахчы туохтааҕар дойдуга хонон эрэр эбиппит диэммит. Дьэ уонна хатыы дьобуко бары хаккырахан Хиэйэбит ертөттөрү кэлбит онтубут ол Колябыт биһини дьээбэлээбит эбит. Хоммотуннар бээлэрэ хаалбатыннар диэн. Онтон кэлин биир да билэбит ол Коля дьээбэлээбитин. Ити курдук миигин оттон дуэттахха диэн наар хаайааччы. Онуттан бу хайдах эрэ дуэттаабакка хаалбыппыт. Чанаар үлэ үһүгэр диэбит курдук. Бэйэм даҕаны кэтэмэҕэйдээн иҥин хоҕус киһибин. Наһаа иннибинэн сылдьыбаппын. Наар хайдах эрэ туормас диэн ааттыыр олин Коля миигин. Оннуттан WhatsApp группабытыгар наар кини биһигини чэйиҥ-чэйиҥ диэн били туох ким хонуннаай хайдах бу өлбүт группаны тоҕо утуйан хаалан баран олороҕут диэн биһигини наар кини ыгаттыыр. Аны эбээ буолбуппун кэннэ миэхэ бириэмэ ааспытын кэннэ арай группабар хоруйбатахпын чэ били хайда эрэ кыбыстыбыт диэн санаабар диэбит курдук ту хайдах ту эдэрим сиийбит диэн санаабар иим буолу. Ону бу хаартыскабын ыытар онно били хантан эрэ булбут кини ол роддомтан таххыбыт хаартыскабытын онно Альбина бутугуй диэн дэ эҕэрдэлэр эҕэрдэлиэх хайыҥ диэн дьэ били туохтаталыыр иҥин курдук дьэ ким хиэннэннэ ким хас сиэннэннэ иҥин диэбит курдук кини токкоолоһор кини барбытыгар ыалдьар курдук хас биирдибитин кытары индивидуально маннык хибээһи тутан олорбут кини Коля Егорова Машка мягтар, о дьэ мин баарым буолар элбэҕи да кэпсиэм этэ дии хаалла. Ватсапка. Миэхэ аамас киниэхэ уолаттартан уонна Чоусенан хризантема бэлэхтээн турар Коля Маша төрөөбүт күнүгэр. Баар ол симпатия эбитэ дуу или кинини наһаа кэрэни кэрэхсиигин көрөр уопсайынан атын баҕайы били маннык көрүүлээх киһи ди Коля. Барыны барахаттыыр, иҥин үлэлэригэр иҥ барытыгар хайда оннук ураты баҕайы идеялардаах ин киһи этэ. Онон хайда эрэ ол оннук хризантема бэлэхтээбитин мин өйдөөн хаалбыппын Машаҕа. Онно наһаа үчүгэйдик кибэкки бэлэхтиир дьоннор бааллар эбит дии диэн билиҥҥээҥҥэ дылы холобура саныыбын. Урут кибэккиигин диэн мээнэ суох буоллаҕа дии. Аха, чохол курдук. Тонун Инньэ диэн тур гитараҕа оттон наарыллааччыбыт кылааһынан иин көрсүстэхпитинэн бу быйыл күһүн Маша кэлбитигэр кыайан тахсыбатаҕым эмиэ тормоз диэн мөҕүллүбүтүм, мөҕүллүбүтүм. Аха, аха, былырыын үчүгэй баайдык Люба, Маша төрдүөн буоламмыт, Коля мин буоламмыт Мэҥкээскэ үчүгэй баайдык оҕо ааспытын ханаанан ити хаартыскаларын көстөн ааспыт буолуохтаахтар. Матаһыыкылынан оҕо ааспытынан Юпитерынан ааспытын курдук Юпитерынан иин тиийэммит үчүгэй баайдык олорон баран кэлбиппит киэһэлик. Дьэ ити курдук элбэх баахтан бардахха онон ахтар дьон өссө элбэҕэ буолуо. Кылааһын оҕолор өттүн биһиэхэ аамай эмиэ чугас дьоннор буоллахпыт дьэ элбэх кэми бииргэ атаарбыт. Не диэн туран бэйэм ырыабыттан гитара наар оонньооччубут, ыллааччыбыт бииргэ ол ырыабыттан бэйэм хоруйбут халбаатым туһунан ырыабын ыллаан иһитиннэрим. Коля биһиэхэ манна чугас көрө сылдьара буолуо. Сананан иһиллэр Кэрэ да кэмнэр аспыттар эбит Дьоллоох да түүннэр күүтэллэр эбит Ким кимниин көрүсүбүтүн дьарбайа хааппытын Билбэтэх курдук оргуйду күөгэлдьийэ устаҕын Кэрэ да кэмнэр аспыттар эбит Дьоллоох да түүннэр күүтэллэр эбит Ханна да буолларбын эйигин ахтабын Махтал. Махтал буоллун кылааһын оҕолоругар Альбина Архангельскаяҕа. Билигин тылы биэрэбит. Коля оҕо сааһыттан бииргэ алтыспыт табаарыстарыгар Анна Михалева, Анжелика уонна кимнээх кэллилэр? Баһаалыста, Сунтаартан бүгүн тахсан олороллор. Мунтаартан ойон тахсан кэлэллэр. Хана сылдьаллара Самый-самый оттон Коля бииргэ Коля бииргэ ыччыспыт игин маладайкабыт. Анжеликабыт. Биһи Колькабытын ото Колькабыт диэн аттыыр этибит хардахтаҕына Николай Иванович диэн аттаабаккаттан радойдуга ыыттыбыт быһылаах. Николай Иванович диэн аатын иһиттэхпитинэ оуйарда курдукпун. Коля уол Колькка диэн этэ биһиэхэ. Ото биһи Колькалыын Хатылтай кырабытыттан дьис саатаҕыттан бииргэ улаатан оскуолаҕа биһиттэн биир сыл кыра үөрэммитэ. Сыл кыра. Онтон дьэ студенныы сылдьан кинилэр абитуралыы тиийэн бараннар дьэ онно алтыһан биир да күн бэйэ-бэйэбититтэн тэссибэккэ оннук биһиги кэргэн мин кэргэннэнэрбэр онно баар мин Ыбайбабар кини шафер буолбута Алексеева Олялыын. Дьэ онтон биһи семейнай отой мэлдьи бииргэ сылдьар табаарыспыт бу Колькабыт. Хас биирдии түөрт оҕом тухары барыларын отой Кольканы оҕолорум бука бары били бээлэрин, хэмиэлэрин курдук, убайдарын курдук көрөллөр этэ. Ото Хунтаарга киирдэҕинэ миэхэ сылдьыбакка бардаҕына отон өлө ыһаратым киэһэ обоннаан хайа байбыккын ду хайдахту сылдьыбакка бардыҥ диэн күлээччи ото холом хуаҕа таксилары ыксаталлар иҥин диэн хордоох Отооннук дьэ киирэн эрээри быччаччы көрөн киирэн чэйдээн таххааччы биһиэхэ. Мяснойга мясной үлэһиттэрин барыларын отто эмиэ бодуругалара хас биирдии мин төрөөбүт күнүм восьмой мартаҕа кини миэхэ кэлэр төрөөбүт күммэр эбэһээт сылдьар. Колька кэлбэтэххинэ эрэнээр диибин. Онтон уска кини төрөөбүт күнэ дьэ эҕэрдэлэһэн биһиги маатыйдарбыт. Маша алтыс гыммыт Маша. Оннук эҕэрдэлэһэммит маатыйдар аһары тапсан оннук сылдьар этибит. Ыһыахха то постоянно кийдааны биһиэхэ түһэр этэ. Хааскалыын Маша табаарыстыылар Дьэ, оонньоон, ыллаан, иккиэн гитаралыыллар. Хааска, кэргэним Хааска ырыа хоруйар, ырыа хоруйар, бэйэтэ мелодиялаан дьэ бастаан ыллаабыт ырыаларын киниэхэ ыытаххобут. Дьэ кини хыадалаабытынан куһаҕан диэтэҕинэ куһаҕан, үчүгэй диэтэҕинэ оттон дьэ үчүгэй буолан дьоннорго ыыталыыбыт үчүгэй эрэ диэтэҕинэ. Көннөрөр оттон туамыт ыһыылардаайым буоллаҕына оннук. Ото Колька барахсан барыбытыгар даҕаны табаарыс, табаарыс күндү киһи буола биһи өйдөбүлбүтүгэр хаалла. Кольканы биһиэмиэ табаарыспыт инньэ оскуола дьыссаат ааттан диибин мин эмиэ. Уонна мэлдьи бырааһынньыкка да буоллун, туохха да буоллун иһиэйэҕэ да үлэлии сылдьан иһин биир туора наада буолла иһин биир Кольканы биир хайыыр этибит. Инньэ гынан баш Колька туоҕана хомолтолоох, но биһи өйбүтүгэр, санаабытыгар, сүрэхпитигэр иһин биир мэлдьи баар буолуоҕа, ахтыахпыт, саныахпыт. Сочига барбыппытыгар да Анчык миэхэ чаача тааҕалаар диэн ыныр тугуласпыта той боруоста ону чаача диэн туоххунуй диибин ол тиийэхпиттэн чаача аска чаача диэн онтон туохтаабытым отой били хочилар бэлэр оҥоро чаша ой кэлэн иһэн манна биэрэн аастыбыта диэтигэр ой ол үөрбүтүөн ол чаачатын кимҥэ бэссэрин кимҥэ бэссибэтин онно тойолорон быһаарда боруоста манна баарата хаттыската Чэй олоборус тастынан үөрэн көтөн дьон тукатын оннуругар испитэ чаачам билигин да бар диэччи уоннаатаҕына аюу чэй бай дьэ отуколькалын биһиги Мүччүргэннээх таһырыыларбыт элбэхтэр, күлүүлээх таһырыы туохтарбыт элбэхтэр, этиһэн да ылыахпытын сөп, этиһэн бараммыт киэһэ олоҕун ырыы үчүгэй буолуохпут. Аанчык, ото били кыламаҥырын күүлүрүгүн диэн кэпсээри. Ото ыһыахтыыбыппа. Эдэр дьэ онно ото эдэрбиппа. Ой хасыардааҥҥа дылы биир павильоҥҥа үҥкүүлээтибит уонна ыллаатыбыт. Кини колькаллыыр буолла. Онон ол павильоннар эһиилэ эмиэ биһиэхэ кэлээриҥ дииллэр. Айыы. Маша, били ардан эбек киигин биле аҕылаҕылабыт бата павильоҥҥа. Онтон били Коляны кыыһы кытары бисииннэр атаабыкынан этии Ыныр күлүлээҕэ ол. Колькан Колька бэт кэнниттэн киһи хаалларбата хомолтолоох баҕайы. Ото биир эмит кыыһы хаан кэргэннэнэҕин хасын диэн яра хасын диэн онтон ото ыттахпына булуй булан биэрииттон диэччи он ото кыргыттары билиһиннэр хатааччыбыттаҕын ото хөбүлээччитэ буоххани кини успуруоһан улахан буолааччы кып-кырасыабай кыргыттарыҥын көрөөччү олох кып-кырасыабай ыппырган упуһун кыргыттарга наһаа да куһаҕаннык таҥна сылдьар даа ити хайдах бассыбаппаҕа итигинник таҥнарыйа диэн ол да аа диэн кыргыттары көрөн көлкө көлкө туу кэтэбиний ман кытта бу бассар да диэн киниэхэ уонна маннык көрдөөччү Куһаҕан эмиэ куһаҕан диэтэх куһаҕан эмиэ. Айыы күлүүлээх түгэннэрэ Кольковт элбэх буоллаҕа. Ото өлүөн икки хонук иннинэ дьикти баайтык видеозвоноктаабыта уонна барыбытын кытта кэпсэппитэ. Хааскалы бастаан миинни кэпсэтте, хааскалын кэпсэтте уонна дьиэҕэ баар оҕолорбун кытта барыларын кэпсэтэлээтэ. Тоҕо оннук гыммыт эбитэ буолла. Тото бүтэһик туоҕа буолла. Эмиэ быччаччы көрбүккүн быһылаах. Дьэ бүгүн һырытара хэрэнэн һырытара эҥин диибин мөҕөбүн. Ээх ээх дьэ миигин үйэтигэр аанчыктен ааппын да билбэтэ буолла. Моколуоба билээттит. Оннук ааттаахпын мин киниэхэ. Моколуоба билээттин. Дьэ ото хайыахпытый Акта ханыы сылдьабыт куруук өйбүтүгэр-санаабытыгар баар куркабыт. Коля Наанчык били кыыс кэрэ доктор буоллаҕа диэн били бисииннэр атыыр онто ол кэлэн миссис бунтар кирэн дьубут аа ол миссис кэнниттэн ол Коля биһиги Аанчыка хонобут Онтон дьэ биһи кыыспын кыра уолу кытар билсиһиннэрэбин диэн Аанчык дьэ таҕыста Коляны. Онтон мен туйан хааллым, таһас сырда кэлэм күлүүлэрэ дьикти. Кыыламаҥар күнүн күлүүр диэн баран утуйан албыт. Ол билсе аачы билсииннэр таһаарбыт буоллаҕа. Кыы кытары онтон улахаммады көрөр диилэр кыламанаман хамсыырыы уонна кыылабаҥар күнүн күлүүр диэн баран ол таҥа албыт үһү уонна ол кэлбиттэр итого диибин бисииннэр бэрэхтэр ол иин оннук иччэ да. Дьэ, ити курдук биһиги Колябыт элбэх доҕоттордоох, доҕоттору кытары элбэх мүччүргэннээх сырыылардаах этэ. Дьэ, билигин тылы биэрэбит. Билигин тылы биэрэбит Коля оҕо сааһын доҕоругар, Сиэйэ нэһилиэгин баһылыгар Александр Николаевич Романовка. Манна ким эрэ Быраҕыларым бүгүн биһиги Колябыт эдэрдэр орто дойдуттан барбыта биир ылын ыла ону тэҥэ төрөөбүт күнэ буолла. Чахчы этиллибитин курдук киһи олоҕо көрүөх бэтэрээккэ бүтэ аалара оһуччу. Ол гынан баран биһи Коля отон бары ити аанчыктаах тэппиттэригэр ити Альбина дэппити эппитинэн ити биһи биир көлүөнэ курдуктарбыт холор хеттон хетте хеттон бие бие хеттон алта хеттон аҕыс курдук чахчы Коля бу бу үс сылы кытта бу үс сылга төрөөбүт дьону кытта барыларын кытта сибээс тутан барыбытын кытта бириэмэ булан бииргэ сылдьан бииргэ этэргэ этэргээн холур бииргэ кэлэн барар этэ ол Альбиналааҕы да кытта сылдьар этэ биһини да кытта сылдьар этэ дьэ биһ эмиэ билэрбитин курдук мин холур Коляны бу уруккуттан үөрэниэхпититтэн билэбин булаады Мариканы кытта бииргэ үөрэммиппит. Онтон студеннар кэммитигэр бу Балтина Степановна Степановналаах Коля, Марика уонна мин ийэм санаторийга түөһэппиппит студеннар кэммитигэр. Он он наһытан колор эми Коля дьэ бэйэтэ кини уже биир сыл эрдэ барбыт киһи Биир сыл уже куорат олоҕун билбит, студенчество диэн тугун билбит, уже ыйар-кэрдэр, тугуныахтааҕын Коля чахчыта этэллэрин курдук кэмигэр резко уох диэтэҕинэ уох эн хайдахтаан кинини ол хоһон таһаарбаккын онтон бэйэтэ иэйэһэрдэр туох да сылдьар буолла киниэнэ барыта ааһан иһэн маннык чэпчэки баайтык хайдах эрэ оҥоһуллан иһэр курдук. Ону онно үлэн кэрдэн эмиэ студенный кэмнэр бүтэр көссөн бүтсэн онтон бу холобур үөрэхпитин бүтэрэн мин кини манна кэлэн үлэлиир мин онно ханна эрэ үөрэх үөрэҕин кэнниттэн ол куоракка сылдьан баран ол кэмҥэ били уотабайдарыын кэлбиттэр этэ Ол иннигэр Хуотовайгын диэн хуох холобур ханна эрэ куоракка көрүстэхпитинэ көрсөбүүт эмиэ дьэ онно били ахтылҕан таххаана эҥин диэби курдук ити ол бэйэбит кэпсэтэн үссэтэн сылдьан дьэ ол да хахха этэргэ дылы ол бэйэҥ кэргэннэнэн игин диэн тугу отой туохтааҕыт бэйэм бэйэм сылдьан курдук Бэйэм кимиэхэ даҕаны туохтаабакка сылдьарым ордук курдук диэн этэр этэ. Чахчы ол кыыһы да була сатаан биһи даҕаны була сатаабыппыт элбэх этэ. Барыһы барыһы дьон эрэ була сатыыбыт гынан баран киһибит чахчы чахчы спруха үрдүк быһыылаах. Аны ол биирдэ даҕаны уһун кыыһы көрө сылдьарын көрбөтөҕүм гынан баран итинник этэр этэ. Бу кыргыттар хайдах таҥналларын иҥин көрөр. Биһиги онно наадыйбаппыт да буолун дуу. Хайдах эрэ кэпсэтэр буолла да үчүгэй диэбит курдук буолла. Кини хайдах оннук эмиэ туохтуур ирдэбиллээх бэйэтигэр. Ол курдук ото бу дойдубар кэлэн үлэлээппин ити Аммастаанча аһара сөбүлээбэтэҕэ тоҕо кэллиҥ ол киһиэхэ диэбит курдук эппит ону быһааран биэрдэҕим төрөөбүт төрөөбүт дойдугар кэлэн эмиэ биэриэхтээхпин хайыахтаахпын диэн оннук туохтаабыта үлэлэспиппит. Аны сылдьан эрэ биһи куолуутутта барыта чахчы туох кыттан иһэр. Уох хатаммат диэн тылы билбэт. Холобур, мин бу хас сыллаахха 16 сыллаахха холобур кэллэҕим дии. 16 сыллаахха кэлэмминчэ уже бу баһаакка уже ликиирэн бар уже куолен кытта уже билсэн хайаан уже бииргэ сылдьабыппаһын дии. Ону ол кэпсэтэһэбит хайыыбыт ону маннык гыныахха наада, оннук гыныахха наада, ону кини хатаммат диэн билбэт, онто ити дьаһалта киирэн үлэлээбит үлэлиирбэр эмиэ кини Ото бу дьон бар билэр. Аны мин эми дьон улаханнык билбэт курдукпун оһоосхан кэлэммин аны кини миэхэ сүөгэ сүзүүн курдук илдьэ. Холобур билиэтэн биэрэр, хайыыр, хүбэлээн биэрэр, маннык гыныахха, оннук гыныахха диэн. Ону холобур мин Коля ити Ол эбэһээт маннык көрсөн кэпсэтии инньэ буолбатах. Хүбэ, хүбэ, хүбэтин эмиэ ылабын. Били этэҥҥэ дылы эмиэ токкуйдаан көрдөххө хөпкө этэр буолаат. Эн баран умнубуккун, эн дьоннорун иин билбэттэр, умнулубуккун, ону эмиэ туохтаан кини постепенно били маннык гыныахха наада, оннук гыныахха наада диэн хүбэлээн биэрэн холобур оннук хардыылары оҥорорго чэпчэки этэ холобур туолан уонна ити үлэлииригэр били муук тыыркаа диэн үлэлээбитэ муук тыыркааҕа оны этэбинэ ол муук тыыркааҕа тугу үлэлиигин этиибин аха уруккут оннук дьэ ону үлэлиибин дии ол туоҕу таһаарар үчүгэй халандаардары таһаарар хаартыскалары таһаарар, ол иннигэр булан ол радиоға үлэлии сылдьыбытым диэт онто ол диссензиябытын хоппуттара такымаҥ диэбиттэрэ диэн чобо буу буолан полиграфия өттүгэр түспүт этэ ити туох өттүгэр хаартыска оҥорооһунугар халандаар оҥорооһунугар ити буклеттар оҥорооһунугар итиннэ эмиэ бэйэтэ буклетин оҥороругар отойатын көрүүлээх холобур хайдах эрэ Киниэхэ бу өҥ хөп түбэһиитэ, бу дизайн игин хөп түбэһиитэ киниэхэ эти чуоккай олоро сылдьар. Биһи ол этэргэ дылы хараҕа арҕах олордоҥо билиэхпитин оннук оннук көрүүлээҕи бэйэтэтэн бэйэтэ туохтаан биэрэр бартын көннөрөн биэрэр уонна эмиэ ити эппиппитин курдук кыыһа буолааны баас чугаһаппаттаҕын эмиэ өһүргэни өһүргэниилээх буолабыт кэпсэтиэ уоҕун өптө угунан баран аҕыйах бириэмэннэһин биир ханна барыахпытый кэпсэтиһэбит оннук ону чэ бу дьаһалтаҕа саамай туохтаабыта диэн соло ити бу памятникпыт кыайыы памятнигын хаҥардыахха диэн идея Коля ынырыктык турунан дьэ маннык гыныахха наада, оннук гыныахха наада диэн. Үчүгэй баайы плитка оҥорооһуна буоллун туох аха аншлагын тугун эскизтэринин оҥорооһуҥҥа чэ ылсан олох манна хаартыскаҕа ити бааллар дьэ холобур олох үрдүн туох туһутан плиткалар оннук эриктилээн бардым маннык кээмэйдэтилээн аны биһи кээмэйдиэри гынабыт маннык ууруох кэлиэх уох китинник хатаммат эбэһээт кини киэнинэн буолуохтаах. Оннук буолбатах буоллаҕынан такамараҥал. Уонна били туох бутартан кэлэргэр билэми мас мэһэйдиэ диэн көттөрбүтэҕит да. Туохтата. Аны холобур итинник туохтаан холобур бэйэтин үчүгэй гынарын оҥорон эрдэттэн бэлэмниир эбитэхтэ. Ити бу Сунтаартан кэлэн истэххэ чахчы ити күөл маннык көстөр күөл уруубун аһыллыы сир баар Онно туора мас сытар этэ. Онно кэлэн истэххэ көрөн этэ. Бу үчүгэй көстүүнү мэһэйдээхэ диир буллар. Ону биһи мас эрэ сытар, туох эрэ сытар, Ону кэлэн биирдэ хомуйдубут уох оҥорон дьэ дууһата иэйэн дуута ханаабыта туолан үчүгэйбаатык оннук ырааһырдыы курдук хананан да бардахпыт да кэлэн бэйэ хомуйан барбыт ол курдук бэйэтин туоҕун эбэһээт ситиһэрэтэ бу памятник конечно кыра хаалан бүппэккэ турар бүтүөҕэ куолэһэтин эмиэ аны этэбин ба Холобур, маннык уот туохха эҥин диэн ону уота дигинэн баар ону быйыл холбуохпут ол гынан баран мин аны туох диэн этим маннык эти хулустаах дии үөһэ памятник хулуһа. Эти памятник туохта, стеллу уста, эти где он маннык икки прожектор тыктарыахха диибин бу. Аны токкуйдаата, токкуйдаата, онтон этэр бу. Икки прожектор чахчы били урукку киинэлэргэ серп и молот прожектор тыгааччыбыттар. Он ханаата, он этте. Чахчы оннук гыннахха үчүгэй диэн үбэлээн оннук олоххо киллэриэхпит. Уонна этиэмэ тутта хайдах да быһыылаах уотуннук буоллун, хайдах да быһыылаах бу мас хомуйуута да буоллун, ол сыбаалкабытын да хомуйуу буоллун иһин биир таххан барытыгар вперед хатаммат диэн тылы олох туттарын биирдэ даҕаны туохтаабатаҕым, истибэтэҕим. Ону ити өттүгэр Коля отой молодец. Онон туох диэн этиэхпитий чахчы биһиэхэ дьаһалтаҕа үлэлиирдэн барыбытын бары оҥорон, компьютербытын аны кини эрэ быһаарсар курдук принтербытын барытын кини эрэ быһаарар. Дьэ Коля да Коля билигин чахчы маннык толкуйдаан көрдөххө ити дьаһалта бу компьютернай өттө барыта дигинэн Коляҕа турбут эбит. Онон билигин туһуохтуубут, ахтабыт туох итинник. Онон ото биһи уолбут чахчы ити эппиттэрин курдук онно талааннаах баҕайы бэйэтэ эмиэ олорон биэрдэ даҕаны холобур ыллатабыт игин ол кыратык син биир бырааһынньыктарга Коляны холобур ыллатан кини бэһээт биһиги туохтаах били Сөбүлүүр ырыабытын ыллаан туохтуур. Аны үчүгэй булааччы. Онно чахчы биирдэ туохтаата. Мин ити маһынан кыһыам диэтэ бу туохтары харысхаллары. Былааннанан туран хатыыгын да диэтим бу. Хатаан диэтэ. Хаһан даҕаны көрбөтөх курдук этим. Аны ол иннигэр таах даҕаны били табалар оҥорбут этэ дьэ. Үчүгэй киирэн истэххэ табалар ойуулар иҥин баар, онтон биирдэ тугу эрэ быһан аҕалла ол дьигэнэ тыый хат үрэбиккин диэн ону ону э хатаан диэтэ. Онтон туох эрэ ылаатаабыта чупуу Чупуу да. Чупуу диэн туох Маннык оборудование бэйэтэ маннык компьютертан ойуулаабыккын, эскизтаабыккын быһан биэрэр. Оннугу онно ити баҕата этэ ону ылынна быһылаата батта. Ылматаҕа де. Те оны ылмыта олар наһаа баар баар оннук ити үчүгэй туохта. Онно дьэ маннык эттэххэ кини туох оҕото эбит куодабыт барахсан били хаҥан билэ сатаан ити ким диэн этэ абааһы интернеттэн хуруттарарга кини билбит буолар ол холобур туоҕун игин бары хуруттаран ылбыта ити ол колонкаты игин итини хуруттардан ырыктык астанаар ыллаҕынан ол дьаһалтаа киирэн көрдөрөр иһитиннэрэр оннук туох оҕус этэ оннук хайдыылаах олус дуу бардын били олоҕу кытта бииргэ бараһар бииргэ барар киһи Төрдүгүнэн итинник отто наһаа чахчы хомолтолоох киһи туох да диэбитин иһин чол гынан баран өссө үчүгэй дьоннор Коля курдук дьоннортон дойдубутугар элбии тураллара Иһин биир иһитинник дьоннор эргиллэн кэлэллэр орто дойдуга. Онон Коля курдук иһин биир баар буолуохтаах диэн баар буолуоҕа да диэн эрэнэбит ба. Онно уолбутун биир бэйэбит сүрэхпитигэр, дууһабытыгар, өйбүтүгэр, санаабытыгар итинник кыратык ахтан аастахха. Коля чахчы дууһатынан дизайнерскай баайата урут манна кулуупка үлэлиирбитигэр компьютер кэлэ илигинэ оннооронно илиитинэн барытын кырыйан быһаҕынан быһан оҥорор оформлениеҕа наһаа кини барсааччы. Коля оскуоланы бүтэрэн 1997 сылтан культура асыстан үлэлээн барбыта. Кэтэхтэн культура колледжыгар үөрэнэн, талаан аһыллан ырыа эйгэтигэр киирэн биһирэбили ылбыта. Дьэ бастакы хардыылары бу кулууптан хаалаабыта, бастакы фонограмма ырыалара эмиэ. Билигин дьэ тылы биэриэхпин баҕарабын кини бастакы хардыытыттан олоһыдьыспыт. Хунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын салалтатын солбуйааччытыгар Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна култууратын туйгунугар Саргылаана Дмитриевна. Үтүө күнүнэн дойдум дьоно, отут дьаманнык киһилэргэ киһи оттон бииргэ үлэлээбит доҕорун атаһын ахтан санаан хомойуох иһин оттон тиэх суолугар кыайан кэлбэтэҕим оннуттан оруобуна үлэбинэн куоракка сылдьар кэмим этэ Тобиһи Колялыын бу бу кулуупка бу дьиэҕэ бастакыттан кини киириэҕиттэн үлэлээн-хамсаан арааһы бараастахпыт дии. Бырааһынньык бөҕөтүн тэрийэн, ырыа бөҕөтүн ыллаан, ыаҥкаҕа бөҕө оонньоон, Отон ол хаҕанаан бастаан ким манна ким Виктор Юрьевич Гурьев директор диирин хаҕана мин болоона детсадка Людмила Афанасьевна халайааччылаах Радуга детсадка музыкальный руководителинэн киирбитим ол иннигэр ньээҥкэлээбитим онтон баспытааталлаабытым онтон үөрэхтэнэ музыкальный руководитель буолбуппар Юрий Гурьев Виктор Гурьев миэхэ үлэлии кэл диэн ыҥырар Ону Людмила Афанасьевна дэлби кыйахана-кыйахана этиһэр өссө улаҕыппаппын диир. Он дэлби кыыһырыстылар, онтон чаччоҕуна аҥаардаһыахха диэн миигин аҥааргаман үлэ аҕалла. Онно үлэлии киирдим, онно Жанинкалыын манна олох бэрийэн тэрийэн барыны бара дьаһайбахтанан артахпытына аны Коляны үлэ аҕаллылар. Аха, ноль пятка эмиэ. Оны Коля кэлэн баран ол хаан эппэтэр оҕо ыппырган, дэлби кыбыстар. Уонна буоллаҕына ити тоҕуган алта ду этте ду хыллаах буолар. Аны буоллаҕына маннык хайыыр дьэ биһиги дьаһайбахтанан дьэ оннук гыныахтаахын маннык гыныахтаахын итинник буолуохтаах маннык буолуохтаах диэн дьэ бирээмэ үрдээхпит. Быһылаах ону булан маннык батареяҕа өйөнөн турар улах ыстамманан турар уну кып кыһыл буолан хаалар дэлби кытарар дэлби көлөөнүүрэр дьэ уонна улах хараҕынан чыпчылыйбакка да көрөн турар буолар. Онтон арай Ол хаҕына уонна өссө били фермалар кэриэнигин ыллыыбыт. Ону аан бастакы тиэйэҕэ фонограмманан ырыа диэни Коля биһикки ыллаабыппыт. Доҕорбор диэн ырыа этэ. Хөп, онно буоллаҕына ол аҕына били флешка буолбатах бу кассета. Оны буоллаҕына били эрдэттэн булларан барыахтаахым ырыаҕын. Оны ол туохха тиийбиппитигэр булларбатах. Ону буллар буолла дьэ мен түкүйханным оттон мин эми олох чайы курдук киһибин бу барта чики-пики буолуохтаах диэн ирдэбилим кытаанах. Ону буллар батаҕаны дьату буллар бакаартын диэбиттим өхтүм. Ону киһим дэлбэми хараҕа бирама маннык онно харандаһынан эрийдери буолар дьэ. Эргиттер гитер гиттер гит буолар. Ол эргитен хайа булбута туоҕа долоҕой дьэбэппин тыллаабыт буолар. Үчүгэйдик ыллаабыттара. Уонна ол гыанаҕа тахсарбытыгар буланна ыллыгын тахсааргын дубуттаҕына мин эмиэ били ирдэбилим кытаанах олох барытын көрөбүн маннык таҥаһын түүппүлэтигэр тиийэ ону биирдэ буоллаҕына кирдээх баай түүппүлэлээх кэлэн хаалбыт ыксаабыт быһыылаах оттон уонна буоллаҕына түүппүлэн тоҕо кирэй диибин буоллаҕына отон хуммутум ээ хуммутум астаммытым ээ дии үктүү үктүү манна кынан өссө биир астаатаа булар тугай хантараарыаҕа өссө бикиттиэр буоллаа Дьэ оннук толтугун оннан кэбистим онтон биирдэ туохпатаҕа анталелле түстаҕын күскэбэ хааман киирдэ уонна тугу эрэ тутан иһэрин тугу тутар баҕайын улахан байтык тыастаах байтык остуолга түппүлэ ууран хайда кылабачыгас хап-хара олох антаннара ылбыт татыласпыт быылаах бу бар эйиэхэ диэтэ онтон ылата ол түүппүлэ туһунан боппуруос тохтообута оттон уонна Наһаа үчүгэйдик оттон үлэлээтэхпитинэ арай биир да ыһыҥкаҕа эмээхинэ оҕонньор буолан оонньуу киирдибит. Ону кини тылын хаһан да үөрэппэт. Бардын ааһан иһэн гынар. Кэлэн истэр туох туһунан диир. Ону маннык маннык оннук оннук эн маннык тиийин маннык тиийин иһин диэн де бile үөрэтии буолар ону буолан аа өйдөөтүм диир. Онно киирэн баран олох тиэрэн аһар. Мен балахана эрэ быһытынан барабын бу хайдах туох диэхтээхпин оннук барабын кини олох тиэрэн аһар. Онтон ол били туохпутугар түмүкпүтүгэр кэлэ сатыыбын. Ону олох тиэрэн хаҥара турар абаккам диэбит диэмэ биирдэ маннык бар инниктэн уотабат диэн хайда. Итэҕэйдэ миигин онно олоонньук диэн хайда. Оннук иҥин араастык бара оонньоон. Онотум Коля бэйэтэ эмиэ ирдэбиллээх баҕайы. Били атаҕын тумсуттан хаалаан бу киһи хайдах таҥныахтааҕын, оруолун хайдах биэриэхтээҕин, ото дьэ кэлин били үлэлээн олох опытыран тибис тэҥҥэ барытын ырытыһар, үллэстэр уонна били өҥү таланы, бу сыана хайдах буолуохтааҕын, ведущай ыытааччы хайдах таҥнан киириэхтээҕин, хайдах эмоциялаан тугу хаҥарыахтааҕын иһин туох баар култуура үлэтин ис түгэҕэр тиийэ барытын сыаналыыр уонна ырытыһар буолбута. Кэлин опытыран. Оннуттан эмиэ ирдэбили күүскэ туруорар этэ. Ол ити билэҕинчэ кэпсээн ааспытыгар дылы биирдэ би анаахпар эмиэ чаача үлэспитэ. Ол чаачабын эмиэ туоҕун да билбэппин, онтон тиийэн баран булан ылан аҕалбытым, аны аҕалбытым кэнниттэн өр баҕайы миэхэ киирбэккэ сылдьыбыта. Онтон биирдэ эмиэ постоянно сылдьар чэйдиир аны. Онтон биирдэ киирэн баран буоллаҕына эрэнэн-эрэнэн били үлэҕим баар да диэн. Баар диэппэ. Ой диэн үөрэнэн эрэстим уонна дьонно киэһэтиэн дьэ үчүгэй бады кэпсэтэ-кэпсэтэ чайда тахпыт дии. Аха. Уонна үстү этиэхтээҕитибиний наһаа үчүгэйдик отон ахтархан наһаа элбэх буолла дии истигэр маннык кэпсэтэ олордоххо онутон биирдэ туохха киирэн кииҥҥэ мэйти киирбиппит кэннэ хаста да сылдьыбыт ону биирдэ киирэн чикини усанан култуура эйгэтиттэн ырааппытыттан наһаа хомуйар этэ Ити миин ТРК диэннэр иирдэннэр, онно көһөрөн кэбиһэннэр кулууппуттан баран хааллым, култуура эйгэтиттэн баран хааллым диэн наһаа хомойор этэ. Ону биирдэ кииҥҥэ киирэн баран эппитэ, миэхэ үлэ миэстэтэ таххар түгэннээх буола хибис гынаар диэн эппитэ. Ону кини култуура эйгэтигэр төннүөн аһара баҕарар этэ. Хөп, онтон ити пандемия кэмигэр Хунтаарга хаар кыырпаҕа диэн быһыылаах этэ. Били үлэлээбэккэ олорбуппут дии. Отон маннык концерттар илэ буолбаттар этэ. Ону били онлайн концерт туруораммыт онно ыҥырбыппар үөрэн-көтөн киирэн дэлбыллаабыт онно качестволаах баҕайы ити били. Отон Хунтаар улууһа кинини бартын улуус эрэ буолбатах улуус республика кинини бартын снег кружится диэн ырыатынан билэр. Ону ону ыллаан, ону оттон Хунтаар култуурата туохха Ютубка укпуппут. Ол концерт билигин онно сылдьар, ону табаҕалаахтарын киирэн көрүөххүтүнэр наһаа үчүгэйдик иэйэн куойан туран олоҕуллаабыт. Ону ити ырыаны кини наһаа үчүгэйдик ыллыыр били даже туга суох акцент олох үчүгэй баайдык үчүгэй баайдык ыраас баайдык нууччалыһынарар дии. Онньагынан ити ырыаны наһаа табыллан ыллааччы. Уонна Отол ол ырыабытын тылын билигин өйдөөбөппүн. Оны булана туохтан ити интернеттен киирэн хостоон булан ыллым. Онтукайым буоллана ол хаҕана ким буруйбутун даҕаны хоччу билбэппин. Онтукайым буоллаҕына тулаанап тыллар эбит уонна Александр Алексеев Маай майгы матыыба эбит. Аргылаах Коля биир хайын дьэ ферманнан, ыһыаҕынан сылдьан дуэттааннар былааһылбыттар ити 1997 сыл. Оннук да ылын өйдөбөтө. То то 96 чоҕуна то ыһыаҕа этэ сохом-сомолго буолбут онно таһырдьа остуол маны уһунба остуолу ууран иҥинчэйдаабыппыт онно дьэ быллаабыттара. Ол ырыаны истиэхпин баҕарабын. Ото ол ырыаны умнан кээспиппин олох тылын биири да билбэппин уонна матыыбын даҕаны оччо өйдө буккуйабын быһыылаах дьону отон фонограммата эҥин суох маннык эт куоласпынан ыллаан иһитиннэрим дии Көкөйөр күннэрим көмүстээх кымнара көҕөрөр халланым күөрэгэй чыычааҕа Өрөгөй төлөнүм эйигин уруйдур эн эдэр төбөҕүн Ылаҕал түспэр уур, ылаҕал миэхэ уур Өрөгөй төлөнүм эйигин уруйдур эн эдэр төбөҕүн Ылаҕал миэхэ уур, ылаҕал түспэр уур диэн эбит. Оттон хас биирдии киһиэхэ төрөппүккэ бу төрөппүт оҕото уох буолара диэн үрдээх ыарахан. Онтон Уйбаан Даниловыстаах Валентина Степановналаах кытаатан кытаанах санааҕытын ылынан онуттан кини бииргэ төрөөбүттэрэ бары этэҥҥэ буолаҥҥыт кини олорботох олоҕун халҕаан наһаа үчүгэйдик отон хыына киһитэ бэйэтэ санаата чэпчэки туохха барытыгар активнай кыттыылаах онон кини курдук эмиэ. Тэбис-тэҥ оннук олоҕу олорорбутугар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Такого снегопада, такого снегопада давно не помню здешние места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает, И поземкою клубя Залетает зима, залетает Все, что было до тебя. На выпавший на белый, на выпавший на белый, На этом чистом невесомый снег. Ложится самый первый, ложится самый первый, И робкий, и несмелый, На твой похожий смех. Снег кружится, летает, летает, И поземками клубя Залетает зима, залетает Все, что было до тебя. Раскинутся просторы, раскинутся просторы До самой дали утренней звезды. И верю я, что скоро, и верю я, что скоро По снегу доберутся ко мне твои следы. Снег кружит. Летает, летает, и поземкою клубя Залетает зима, залетает Все, что было до тебя. На-на-на, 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 Дьэ, ити курдук биһиги Колябыт бэйэтэ талан ырыалары оҥотторор этэ. Бу «Снег кружится» диэн ырыатын арай билдики икки тыһыынча барахтар быһылаата кэлэн эппитэ. Наша ырыаны буллум, урукку урукку былыргы ырыа, ону оҥоттордум диэн кэпсээн үөрэн көтөн кэлбитэ. Бэйэтэ олохталар, бэйэтэ олоху бүлүүр ырыаларын оҥотторор этэ. Биһиги Колябыт ыллыыр эрэ буолбатах, элбэх концерттары, конференцияда буолан ыыппыта. Сунтаар ыһыаҕар олох биир бастыҥ дикторскай куолас этэ. Бүгүн биһиэхэ ахтыы киэһэбитигэр кэлэн олорор. Коляны кытары бииргэ олох алтыспыт, Сунтаар ыһыахтарыгар диктордаспыт. Санкт-Петербург куоракка бииргэ үөрэммит однокурсницата, Саха Республикатын култууратын туйгуна Дарья Бурнашова. Үтүө мааны киэһэ олохтун диэн хас биирдии концерппитин ити тылынан биһиги аҕалыыбыт. Оту мин Коляны кытта культура эйгэтигэр үлэлиэхпиттэн алтыһан кэллибит. Ол курдук мин 35 сыл үлэлээбит буоллахпына, кини 25 сыл курдук миин кытта тэҥҥэ сылдьыспыт эбит диэн бүгүн тоҕуон этте алтан култуураҕа киирдэ диэбиттэрин да ааҕан көрдүм. Бэйэм бу эбээм Тантайлууттан төрүттээхпин, Сунтаарга культпросветучилищены бүтэрэн баран 1989 сыллаахха январь ыйга кэлбитим. Ол кэмтэлэ бу Сунтаар култууратыгар үлэлии-хамсыы сылдьабын. Будто хаартыска көрөҕүт, ити Колялыын студенныырбытыгар аан бастаан студенны киирэн баран сүрэхтэнии, студеннарга сүрэхтээһин диэн биэчэр тэрийбиттэрэ. Ол биэчэргэ онтон нууччалыы эттэххэ, как всегда, иккиэн манна эмиэ ведущай буолбуппут. Уонна дьэ эмиэ барыларын барыларыгар кумааҕылаах ити ырыа тылын айаммыт, ол ырыабытын кумаартан көрөн ыллыы турарбыт ити хаартыскаҕа көстөр. Оту култуура үлэһитэ диэн мэлдьи наар били дьоннору көрдөһөн, дьону кытта хайдах биир тылы булан, албыннаһан, баһаалыста кэлэн ыллаа диэн сыанаҕа той тахсар ырыаһыттар барыта көрдөһүүннэн ити курдук хас биирдии тэрээһиммитигэр дьону итинник көрдөһөн ааттаһан ырытынары буллахпытына Коля бэйэтэ туспа талааннааҕыта кини ыытааччы диктор үчүгэй куоластаах диктор ырыаһыт буолан мин кинини кытта ордук өссө тапсыбытым буолуо дии саныыбын наар Коляны мероприятиеҕа ырыа тиийбэт буо Коля баһаалыста ыллыы киир Ону кини этэр, эмиэ ханаар хуриэн биэрэ буллаххына ыллыы киириэҕим диир. Ити курдук түөкүннэнэбит бэйэ-бэйэбитин ону аһаа дьэ хуриэн биэриэҕим Коля отой киир баһаалыста диэтэхпинэ дэ киирэн ыллыыр ол биһиэхэ наһаа улахан үөрүү-көтүү буолар. Дьэ бүгүн бу сыанабытыгар нүөмэрбит элбээтэ диэн. Итинник гынаммыт наһаа өр ити алтыһан бэйэ-бэйэбитин ордук күүскэ өссө бу сыана эйгэтигэр билсибиппит билсибиппит уонна иккиэн тамадалыыр этибит. Ол тамадалыыр диэн Коля наһаа элбэх ырыалардаах буолааччы. Оны наар хоҕотоҕуллуом дуу, эними ылла сэ, туугун олороҕан инна тамадалаан хаҥарбыта буола-буола диэн өссө кэлэн били мөҕүттэр ону Кини ырыаларыгар куплетыгар киирсэммин хороо бастакы голос буолан, хороо иккис голос буолан били ыллаһан дуэттыыбыт. Оччоҕуна кэм били ырыабыт разнообразный соҕус буолар. Дьэ онтон үөрэр да үөрэр. Бүгүн дуэтынан ыллаатым. Бу ырыаны доҕорбор диэн ырыатын наар ыллааччы. Ол ырыаны наһаа сөбүлүүр этим. Ол ырыаны диэккиэн ол бастакы иккис голос буолан ол тамадал сылдьаллыыбыт. Уонна бу улахан Сунтаарбыт улууһун ыһыахтарыгар иккиэн диктор быһыытынан үлэлээн кэллэхпит дии. Онно били мииттэн ыйыталлар ыһыахха үчүгэй куоластаах диктор да бул дииллэр. Бэйэҕэр напарникта диэн, ону мин Коля баар диэммин, дьэ Колябын ыҥырабын. Дьэ киһим 10 мүнүүтэ иннигэр кэлэр. Сунтаар улууһун ыһыаҕын диктора мероприятие была 10 мүнүүтэ иннигэр кэлэр. Хайа Коля хойутаатын хайдан билим бу ханаарыйы биирдэ да ааҕан да көрбөтөҕүҥ, билсиһэн да көрбөтөҕүҥ, хайда ыытаарыгын дьэ бу ханна сылдьаҕын диэн. Оо дьонто бу Баһаарынайдарым туор задание биэрдилэр. Аныгыскытыгар була администрациям туор заданиетын толоро сырыттым. Аныгыскытыгар кимнээҕэр үллэһиттэрин толоро сырыттым. Дьэ кэлэн иһэбин, иһэбин, иһэбин. Наар ити курдук ыксалга сылдьар буолааччы уонна мероприятие буолуонча мин табаарыгар кэлэн түргэн баатык сценарий көрө охсор. Дьэ көрдөр түргэнник хай айдааралар ма ыл түргэн көрдөр диир. Уонна Этэниэһэр отой кэннибит хобу кэнниттэн бу маны ааҕаҕын диэн этэниэһэр чэ мин ааҕан иһиэҕим диэн. Кини оннук ылла даҕаны ааҕар талааннаах этэ. Уонна талаана диэн бу именно начитанный буолан буолуо дии саныыбын. Биир да тылын ыспакка ааҕар этэ. Ол иһин кинини эрэнэммин ол уон мүнтэ инниттэн дьэ ол маннык диктор кэлиэхтээх диэммин дьэ кэтэһэн олорорум буллаа дии. Онтон хаһан да түһэн биэрбэтэҕэ кинини дьон кини куолаһын мэлдьи сөбүлүүллэр этэ. Биир да мероприятиебытыгар проваллаппатаҕа. Онон наар били напарнигым курдук иккиэн биир кэһэлдьибиппит. Онто бу бүтэй көссүүтүгэр туох диэбитэ киирэ сылдьыбыта уонна хаартыскалары көрдүбүт эрэ ватсапка дьоннор просто быйыл үстүү иккилии бедре дөлүөн хомуйбуттар Коля көр диибин ватсап көрдөрөбүн аны оо дөлүөн ол үлүһүймэ дөлүөн дөлүөннэн үлүһүйэр киһи дөлүөн ол сэнэн киһи хаан хойуннар өрү диэтэ бу ол отуртаата буллаа дии күһүнүн буолуо буллаа дии ону итинэ олох үлүһүймэ дии ол бүтэһик ол эппит үбүлээбит тыла этэ Ол дөлүөн хомуйбутум уонна ол дөлүөн күн бүгүн хатан баһытарын. Биирдэ да оргутан да иһэликпин. Оҥостон да иһииликпин. Туня ол дөлүөн ылан көрөбүн ээ. Аҕыйаҕа да хомуйбутум эрээри нарколян аһаныыбынан дикти баай. Кини ол сайынан наамандык кыырарыҥ диэн билбэт этэ. Кыырар эбитэ буолуо дуу суоҕа эбитэ эһигиттэ ыйытах кыырааччы да Коля. Батта дьикти баайы отой кини кыыһыран дуу или хайда мөҕүттэн ким эрэ мөҕүттэн дуу или бэйэтэ бэйэтигэр ботугураан дуу иҥин олох оннук истибэтэ. Мэлдьи маны күлэн иһээччи. Киһи мөҕүтүннааны да кини күлэн иһээччи. Уонна эбээт хат да тыллаах булааччы, дьээбэ тыллаах булааччы. Наа дьээбэ уонна көрдөөх-нардаах киһи быһыытынан эмиэ туспа талааннаах кини. Онон маннык чаҕылхай талааннаах киһибит бу орто дойдуттан күрэннэ. Биимэл дьаһаныахпыт. Ити курдук биһиги Колябыт ырыаны батыһан, элбэх киһини кытары билсэн, бэйэтин үчүгэй хаачыстыбатын көрдөрөн, бэйэтин талаанын дьоҥҥо көрдөрөн, ол курдук элбэхтэ кини Мария Сергеевнаҕа наһаа һыстар этэ Мария Сергеевна Чуонаҕа кытта барарыгар Мария Сергеевна хаста да баран Элгээйигэ баран билсэн кинини кытары көрсүһэн Мария Сергеевна наһаа элбэх сүбэни ылан билин көрүөххэйиҥ Элгээйиттэн Мария Сергеевна ахтыытын. Коляны кытары биир уруккуттан билсэр этибит, кулууп күлэ киирэрдээҕиттэн буолуо. Именно манна билсибит имиин диэн ото өйдөөбөппүн. Кини куруук аттыбар баар, куруук кэпсэтэр, ватсабынан кэпсэтэбит, биирдэ эмит телефонунан эрийэр, өссө кэлэн фонограммалар иһин этэ. Онтон биирдэ ханнык эрэ юбилейга кини ийэтин илдьэ кэлбит этэ. Эп ийэтин илдьэ кэлбитэ, онтон ийэтэ ыллаабыта. Ол ыллаабытын истэн бараммын соһуйан, ой, Коля, мамаҥ наһаа үчүгэй ыллырыйбыт маннык үчүгэй талааннаах ийэҕин хайдах итинник кистии сылдьаҕыный диэммин онтон ыла Коляны наһаа үчүгэйдик ыллыыр ийэлээх Коля диэммин оннук воспринимайдыыр буолбутум. Онтон ылата Коляны ханнык эрэ мероприятиеҕа баһаалыста ийэҕин аҕалан биһиэхэ илгээйлэргэ көрдөр диэн дьэ онон киирэр буолбутум иһин. Онтон ийэтэ кыбыстар, наһаа долгуйар үһү. Дьэ долгуйбатын, кыбыстыбатын оннук уверенно кэллин диэн блин өйдөөбөппүн ханнык мероприятиеҕа ыҥырбытым эбитэ буолла. Кэлэн ийэтинээн дуэттаабыта. Мин фортепианоҕа доҕуһуоллаабытым. Хомойуох иһин ол запиһын отой булбатыбыт, көрдүү сатаатыбыт. Ол саҕана устубаппыт быһыылаах, уһуллубатах. Коля отоҕун ыллаабыт эрэ запиһа баар, онно ол ийэтин кытта ыллаабыта уһуллубатах. Онно кэлин ыллаан дьоннор наһаа үөхпүттэрэ, тэрээһиммитин киэргэтэн барбыттара, наһаа махтанан турабын онно Коляҕа. Онтон мин ол аайы уоскуйбат чэчэбин баа. Онтон аны былырыын март алтыһыгар Сунтаарга эмиэ былырыын март ыйга март ый. Итинник же дуэттар диэн проект оҥорорбор эмиэ Колялыын эрдэ кэпсэтэн, ийэҕинээн кэлин аны Сунтаар улууһун киинигэр Сунтаарга көстүүн ийэҕин дьоҥҥо көрдөр, иччи талааннаах ийэҕинээн үөрэ-көтө ыллаа диэппин эмиэ үөрэ-көтө сөбүлэспиттэрэ. Сөбүлэспиттэрэ онтон хомойуох иһин февраль бүтүүтэ быһыылаах этэ да дьылын күнүн өйдөөбөппүн ол проекпыт отой чугаһыгар аҕыйах хонук хаалбытын кэннэ просто наһаа куһаҕан сонун истэн ой соһуйбутум даҕаны хомойбутум даҕаны оннук вот уонна Колята наһаа музыкальнай баай этэ уонна хайдах барар таһымнаах ырыаны грамотно ыллыыр этэ эн манан сыаллаатыҥ манан итинник сыа гынныҥ диэн кинини киһи кыайан көннөрбөт этэ оннук барыта сөп айылҕаттан научное интонированиелаах аанньан куоласка араарар уонна өйө-төйө бардым бара разбирайся гынара кэргэммин Владимир Николаевичтыын чэ оборудование техника туһунан эмиэ наһаа үчүгэй тэбистим балынаҕа кэпсэтээччилэр кэпсэтэр этилэр ааспыт бириэмэҕэ киһини саныыр ахтар ыарахан тем более эдэр киһини Оттон хайыахпытый диирбитигэр тиийэбит. Дьылҕа хаан ыйааҕа Коля туохха итинник суруллан турара кыһыылаах, наһаа несправедливо. Ону хайдах даҕаны биһиги тугу даҕаны гынар кыахпыт суоҕа. Ыарахан. Ыарахан этэ. Былырынаа улахан шок ылбытым мин. Соһуйбутум. Итинник проект буолаҕай хонук хаалбытын кэннэ итинник ыар сурах кэлбитэ ама да ааспытын кэннэ ыарахан этэ. Чэ, чугас дьонноро, аймахтара, уолгут сырдык аатын иннигэ ааттата туруҥ, кэлэр кэнчээрилэр, балтылара, бырааттара, чугас аймахтара, оттон кини олорботох олоҕун ситэри олоруохтара диэммин этэбин. Коляны кытта Коля киэҥ эйгэҕэ тахсарыгар күүс-көмө буолар доҕотторугар мэлдьи махтанар буолааччы. Ол курдук биһиэхэ бүгүн кэллэ мэлдьи үөрэ-көтө көрсөр доҕоро, Саха Республикатын култууратын туйгуна Валентина Архангельская. Күүкэйтэн кэллэ биһиэхэ бүгүн дьэ олох алтыспыт доҕоро атаһа. Оттон бу Валентина Архангельская диэммин, оттон бу киһиэйэ аҕам хаастааҕы үксүн билбэтэ буолла. Марфа Прокопьевна уонна Анатолий Георгиевич Архангельскайдар үс оҕолорун Артем кэргэнэ буолабын. Аха, уонна бу бэйэм Күүкэйтэн төрүттээхпин. Өр сылларга кулуупка үлэлээтим, 25 сыл бу үлэлээн баран оттон бу бэйэм туспа көҥүл баран турабын. Биһи Колялыын тоҕуон этте ыллаахха Иккиэн тэбис тэҥҥэ культураҕа үлэлии киирбиппит. Мин үөрэҕи бүтэрэн кэлэн баран, онтон ыла биһи оттон күн аайы көрсөн Сунтаарга хас семинар, мунньах аайыттан көрсөн, билсэн сылдьыппыт. Онтон культура дьоно рыбак рыбака издалека видит диэн ото ити Коля биһикки. Оны Сардаана Дмитриевна баар. Онно мунньах буолар, туох да уларыйыы бөҕөтө киирэрин кэпсииллэр да кэпсииллэр. Уонна аттыбытыгар Леонид Хаабынап, Күндэйэ кулуубун директора. Төрдүөн, постоянно төрдүөн сылдьабыт. Маннык тугу эрэ кэпсииллэр отой өйдөөбөппүт. Мылыччы өйдөөбөтөн Лүөҥкэтэн да үттүлүбэй боппуруос ыйытабын да дии. Тоҕо от үттүлүбэй кэпсииллэр батта дии. Кулькадан маны быччаччы көрөн ыйытый дии батта. Ойна күлэн да кэлэн көрөөчү мунньахпытын бу бэйэбит кэпсэтэрбит буолан арааһа истибэппит буола. Э онно Лүөҥкэбит халлан көр Жигулилаах. Эбиэ кэнниттэн бараалабыт бии. Да, уонна бараалабыт итэри да истибэппит даҕаны. Оттон иһин үлэлээн куттуур туйгуннара аатын үгэн буола сылдьабыт. Уонна биһи Коликалыын наһаа этэргэ дылы полуслово өйдөһөөччүбүт. Арай туохха Күүкэйгэ Золотарев Якутскай испиктээкилин аран уонна таптал диэни туруорар санааланным. Боруос тэриһэн туран кинигэтин аахтым уонна өссө сценарий гына уруйан баран артыыһым тиийбэт арай оҕонньорго. Коляҕа уоннаатым, Колям сразу сөбүлэстэ. Тиийэн кэллэ, наһаа үчүгэйдик оонньоотубут, просто бенефис бөҕөтө буоллубут. Ол испиктээкили кини манна туруоруон баҕарар этэ. Миигин ыҥыран бөҕөтө көрбүтэ. Ону бу култуура үлэһитэ киһи диэн холото суох. Манна кэлэн ол ыйдааһыттах хоту букатын да на увольнение ыытар кыахтаахтар. Ол иһин бу билигин баҕан аннан уурайан бараммын кэлэн туруоруохпун сөп. Колябыт сырдык аатын үйэтитэн. Дьабын ото киэни дьоннор артыыстарын билэбин ботто дьээбэ хооба кыргыттара аархааргаатырбыт кыргыттар бу. Эн туруоннан сө Коляҕа титэннэн тиийэр буоллахха дьэ туризм баар этэ. Отой тоҕуон түөрт сылтан да хас да сылтан улууска хаҕаламмыта. Ол тухары күүкэйдэр Уонна Хейлер наһаа чугастыы доҕордуу буолбуппут. Ити именно бу биһи Коля, Хардаана, Маша аха хаһан кырдьаҕыты диэхтэригэр дылы сыл аайы бары бииргэ сылдьар ким Хейлергэ уоннуубун эһиэрдэ тиийдэххэ биһиэ миэстэ уураарыҥ. Хейлер биһиэхэ уоннулар күүкэйдэр эрдэ тиийдэххитинэ биһиэ миэстэ уураарыҥ дииллэр. Постоянно сиэттии түһэр этибит. Ара биирдэ ханна эрэ эмэ туризм быыгара көстөргө турдахпына утуктаабытым тиийэн кэллим. Да мин бүгүн Лариса утуппата дии. Лариса хайдах диирин. Да атаҕын хасырды алтаттан эрэ төбөм баһата. Коля туруй. Коля туруй. Коля туруй Да мен якка үстүмэ дии. Нанаан өрүккү дьаһал төппүтэ диир онто били хэрээккэ атаатылар. Оля туру. Айын ханты күлбүппүт онно. Постоянно чөбөдү жаччы туризмга. Аха бордоҥҥа деди. Аха онон уже арый сааһыран бу биирдэ барбатыбыт чэ тоҕо эдэрдэр ыыттыбыт. Ото эми эдэрбит бу. Ону песпит да буола илик бу. Анара Коля тиийбит эдэр кыргыттарбытын көрдө. Хада эдьиийдэрбит тоҕо кэлбэтилэр утильга барбыт Ай ой Наташканы үттү күлэн Колябытын көрдө утильга ыталаммаран жаанда диidi. Үттү күлэн хитинник дьээбэлэтэлиирэ тотой биһигини. Онтон уонна барахсаным отой улгум этэ кини. Сатыыр буолла даҕаны, аһаа, хатаабат буоллаҕына токкуйдуур өссө. Онтон бу биһиги ыал буолар дьоро киэһэбитин саҥа дьиэҕэ киирэр үөрүүлээх күммүтүн Коля отой бэйэтин тылланан туран тамадалаабыта, түһүччүтэ буолбута. Уонна оттон главное малааһыҥҥа ыыта кэлэр отой бэйэтэ тыллана кэлэн барар. Диэн Күөмэйдэр бүгүппүт уонна ото ыытар ханаалаах ханар хатаан баһардаана Койлын бэйэбит ыытарыттах бүтэн Көмө отой бараан бу таһагара хатаан баран. Ойнаады түк күлэр этибит онно. Коляны наһаа өйдөөн хаалбыттар культура колледжтара. Мин кураторым Ольга Аполлоновна Стручкова диэн, э? Коляны эмиэ кини үөрэппит эбит. Боруоста Коля Иванова Ыбайбабытыгар кэлэн көрмө үөрэн өлө хыстос боруоста инниэр үрдэ өйдө Колятын. Аха, аха, төп буолан кэлбиттэрэ, онто Ыбайбабын ыалай түөт буолан ыыппыттара, улууска эһэтте Ыбайба буола турар тэһэтте тамада мин Ыбайба бар эттэр. Хыбайбабыт күнүгэр өссө мин тамадалатан ыраһатаатылар. Хыбайбаҕын көһөрбөккүн да диэн хайдах буоллугут тоҕо диэн идеяны уонна Коля наһаа үчүгэйдик ыытар этэ. Биһи хаста да эмиэ иккиэн компаниянан үһүөн төрдүөн эмиэ тамадалаабыппыт. Онон онтон уоннаатаҕына ону маныгар аны батсаап үөдүйэрин хаҕана 13 сылга дии хаҥа төлөппүөн кэлбитигэр арай төлөппүөҥҥэ аҕыйах баа киһилээххэ батсааптаах төлөппүөннээх киһи отой аҕыйах арай ким эрэ маннык гыннарыаххын ааты таххыбат маннык гын биллиҥ да диир хаттан билиэххини Ааманы баттаа диирдэ. Аама диэн тугуй? Чумуо. Төлөппүөммэ хахаранньаайда ону баас хатыырын иһин диирдэ уонна ини күлүгэ хатаан диибин. Уонна тол биирдэ мөттөн тамадаалатахпытын иккиэн уйаттааччыбыт. Чэ уонна биһи отой куруук мэник оҕо курдук буолааччыбыт уонна хаан баай сиэйэҕэ кэлээччибит, ыдьыттааччыбыт бу Коля дьонугар, Марикаҕа, Лидочка, эдьиийби Валентина отой постоянно кэлэн барааччыбыт. Уонна ити соһуччу сураҕы куоракка сылдьан истибитим. Отой хайда эрэ хомуок турбута. Оруобуна убай Гирииһэлиин Хардаана убайына били үс хатыҥҥа кымыс байбалга баран иһэн истибитим. Аха, но бу Гирииһэ курдук киһи оннооҕор кини хада бу ото иһиэйэттэн биир чаҕылхай уол барда. Тини холбуйар киһи кэлиэ да диэн ыйыппыта. Онтон кэлиэҕэ диибин, свято место пусто не бывает диэн. Онон биһиэттэ Коликкабыт сырдык аата мөссүөнэ наар сүрэхпитигэр. Оннуттан ити кэнники ырыата наһаа киһини хамнаппыта дьиктитик. Оттон ханна эрэ отой эрдэттэн бэлэмнэммит курдук ырыа да билигин отой хатаан истибэппин ити ырыаны. Отой хаба тута эбит. Били туохпут хүүтүкпүт хибиэһэйбэт буолан быһыылаах. Наһаа чугастык ханыыр киһим. Оннуттан миигин гитаранан ыллатарын сөбүлээччи. Ылыр кыахтааххын. Өссө маннык бааты күүкэ юбилейа буолла. Тоҕо эрэ бэйэм отой бедушейдаабаппын. Хайаахта ону ыланнар. Ону ким этэ Дашалыын кэлин ведущайдаатылар. Уонна ведущайдаан бүтэн баран этэрэ. Дин биэһанар аргыхтааран тоһанарбаккын. Билбэппин маны хоһоон инаахпаппын кэлэҕэйбин. Күһүн кэлэҕэйин бэргиир уонна хаас диэппэр күлбүтэ. Эн хаҥарар буолбутум дьон. Билигин да кэлэҕэҥэрыахпын. Аа оннук киһини күллэрбитэ. Хаҥарар кыахтааххын диэн уонна хаама күлүүлээ дискотекаҕа вообще күлүүлээх гинэ. Тоҕо да жвачка хантан булбут эбит Просто үрдэх хамууска тыана. Маны киһи баҕатын күлүтэр кини олорто Жвачкатын там бүт кэлэкэй директиэхтэн балап. Үттүгүлээн Үчүгэйдик туһунан биэрбит этэ жвачка. Ото музыкальная эбэт сулууга туохта таһынан ол иһин наһаа үчүгэйдик көстөр киниэхэ. Ой наада күлбүппүт ой ой. Диир. Биир киһини чөчүк гыгыр көрөн туран сулутарыманнык гынарды. Ымсырдыҥ да диир өссө буолла. Отой чаабата таһынан үрдэр киһи этэ. Оннотон Коля ити Түүҥҥү Сунтаар диэн ырыабын билээччи. Ол иһин бүгүн эһиэхэ Сайа тылларыгар бэйэм матыыппар Түүҥҥү Сунтаар диэн ырыа кэһиилээх кэлэн турабын. Түгэн дьолун күн сүтэринин бүгүн эмиэ күн үттэ түҥҥү сунтарбы түҥҥү сунтар дуораннара угуйбуккутума мин сүрэхпин долгуппут түҥҥү сунтар дуораннара угуйбуккутума мин сүрэхпин долгуппут Устубатахтан тарталыынан тах түҥҥү утаҕын. Сырдык мөссүөнэ, үтүө санаата үйэттэн үйэлэргэ отто биһиги хаалар, онтон бэйэбит оҕолорбутугар даҕаны, доҕотторбутугар даҕаны кэпсии туруохпут. Махтал. Валентинаҕа эмиэ кэлэн оттон биһиги Кадьикон тоннор аты ынырк эр алтыстыбыт дии Валентина. Дария эмиэ батта аю ая бэйэбитин аатын ким диэххитигэр буолатта да. Ой, какие люди дииллэр Коля биһиги кэллэхпитинэ уонна өссө кэргэниилэргит туо диэтэхтэрэ биирдэ. Ону эттим. Кэргэнилэргит ту диэбиттэр эмиэ хаҥарыам иннигэр аһаа диэх уста Коля улахаммат көрөн турар. Һэ онтон хас оҕолооххутуй диэбитэр икки диир. Инне диир. Оны де уол аккыстаахпыт Колялыын биһиги. Онтон бүтэйэрчээн кэпсэтээн семинаргын кире дьаппыт Валентинагин тоқтаа билиҥҥэ тиийэн Аны Коля атым Коля хадинне диигинит боллунуй Аллахтан аадыйбатта миин кэргэн гынан баран бүппүт икки оҕолоохпут игин батта анчык наһаа үчүгэй уонна этэр туохтуубун Коля атэбин айуя Коля били юрлицо бар сылдьар буоллахпытчы айуя Коля ыл суумкабын үгэрэ диибин эбина куул аҥаары хуумкалаахы дьаҥын хайдах Ылайаҕын буллаҕа диир. Куул аҥаара, блюнка. Туох дөкүмүөн, дөкүмүөн бөҕөтө буллаҕын иннэ диир. Куул аҥаара уһункан үһүгэ сылдьаҥын ылайбаккаҕын диир. Уонна ылан көтөҕөөхтүүр маладьыа мукатыкка. Те оттон били кэпсээтэх элбэх буллаа дибит да. Аанньаран Балантыына ген Уйбаан Ньукулаайабыс Иванович туох-туохтара да буккуйуохтара да бии куоласпытын Дария эмиэ билэҕин бытта культуралар хуоннулар хардаанаҕын ду куолаҕын ду иннэ диэн ыйыталлар этэ ди чэйти курдук Виктор Иванов Сиэйэ уола бастакы хардыыларыгар уһуйааччыннан биһиги Колябыт үлэлэспитэ. Бииктэр билигин даҕаны мин бастакы учууталым диэн киэн тутта кэпсиир. Көрүөххэйиҥ Сиэйэ уола видеотын. Күҥҥэ биһиги ытыктыыр доҕорбутун, табаарыспытын, убайбытын Николай Иванович Иванову, Колябытын кэриэстиир күммүт үүннэ. Оттон Коляны уоллааны быыкайык оҕо эрдэхпиттэн билэбин. Ийэбин оскуолаҕа батыһан тиийэр этим. Уолатыгар таһаҕы дьыллар кэлэн тиийээччибин. Онно кини музыка холбооччунан сылдьар буолааччы. Уонна өссө кэлин өйдүүрүм диэн төрдүс кылаастан бэһис кылааска таххарбар Анатолий Никитич бу аламтатыгар биһиги киирбиппит, кылааска салайааччыта буолбута. Онно эмиэ бу Колялаах кылаастара 11 бүтэрэллэригэр бу Анатолий Никитичтэн эмиэ арахсан биһигитин атаарар күннэри буолбута. Инньэ гынан буоллаҕына ол күнү бүтээччи өйдүүбүн. Тоҕо диэтэххэ, кылаастарын көрдөрөн, биһитин кытары билсиһэн уонна олох бэйэлэрин олох ханна ким ханнык паарта олороллорун көрдөрөннөр, эҥин дьон хайдара бу итимнээбитэ Анатолий Никитич. Онно гынан буоллаҕына медианы хойуккалла ханыыр этибит. Уонна Коляны кытта үчүгэйдик сөбүсүбүтүм диэн кини куоракка үөрэххэ кэлэн баран Ия практикалана кэлбитэ, үөрэнэ сылдьан. Уонна култуура салаатыгар бу киирбит буолан режиссер буолан кини хайдах үөрэнэ сылдьарын, хайдах туттаран киирбитин, хайдах бу үөрэх курдук кинилэр үөрэхтэрэ кытаанаҕын уонна сүрдээх уустук үөрэххэ киирбитин кэпсээбитэ. Уонна онно бу кыыл буолаллар диэн үөрэх туттарылларыгар араа миниатюраларын этэр этэ, кыыл буолан хаалаллар, олохпос курдук буолаллар, дьон курдук бэйэлэрэ көрдөрөллөр эбит этэ. Онтука өйдөөн хаалбытым, бу иккискэ үөрэнэ сыттахпына, иккис курска үөрэнэ сылдьан буоллаҕа кэлэ бийэ кэпсээбитэ. Бу Маринка буоламмыт элбэҕи түөтүн ылыыр баҕалаах буолаллар мунньаанна кулуупка кэпсээбитэ уонна кыратык көрдөрбүтэ. Уонна бэйэтэ тугу үөрэммитин быһа тардан астына-астына да биһиэхэ кэпсээбитин биһиэхэ уота хараҕын уота чаҕылыйа-чаҕылыйа кэпсээбитин билигин да өйдүүр. Уу баардыы. Ол кэнниттэн буоллаҕына. Элбэхтик үөрэппитэ биһиэхэ бу ырыаҕа иҥэн ыллыырбытыгар, туойарбытыгар хайдах туттуохтаахпытын, хаптыахтаахпытын били режиссер, режиссер курдук уола бэйэтин туһунан олох үрдээҕин биһигитин үөрэппит эбит уонна хойукка дылы эмиэ үбүлүүр этэ. Бу үс сыллааҕыта иһийэ тиийэ хайын кини тугара ухана дьэ былаата таһырдьа уонна ровно уулуссаннан дойдубунахтан хааман истэхпинэ көрсөн онно утары тахсан көрсөн кэпсэппитэ. Оны дьэ кытаат күүстээхпин уонна барытын кыайыаҕыҥ уонна иккистээн дьоҥҥо эргэҕэ тахсыаҕыҥ диэбитэ. Онтуката чахчы туолла уонна Колябытын биһахтабыт, аныыбыт, бүтэ үчүгэй элэккэй киһи кэлэн барда. Мен дьүгүөр эһэддьээччибит билэҕит уонна туох диэхпитий барытааттан дьылҕа ыйааҕа быһыылаах. Онон дьэ биһи Колябытын ахтабыт, аныыбыт. Мен бу курдук кэпсии-ипсии кини туһунан үчүгэй эрэ аҥараһан этэҥҥэ. Кыра эрдэҕиттэн Коля ырыалыбыгар угуйан үөрэппит уола, билигин биһиги киэн туттар ырыаһыппыт Стас Тараяров. Таптыыбын оҕурдаҕыйдаҥа, Тыла суох имэҥнээх ырыатын, Сулустан сулуска кыйданар, Сүрэҕим дьиктилээх ырыатын, Оһурдаҕыйдаҥа сырдыгар, Сир халлаан сибэһин көрөбүн, Сирдээҕи тапталбыт кырдьыга, Күндэлэс күлүктэн көтөрүн, Оччоҕо дьэ туран билэбин, Кэрэни кэрэхсии кэлбиппин, Олоҕу дьоннору эйигин, Олустук мин таптыыр эбиппин, Олустук мин таптыыр эбиппин. Таптыыбын тумары туманы, Тыыл-тыынан курдаттыы сүрэрбин, Чыынайыр чыпчалга тураммын, Чэпчэки гынаппын илэрибин. Оччоҕо дьэ туран билэбин, Кэрэни кэрэхсии кэлбиппин, Олоҕу дьоннору эйигин, Олустук мин таптыыр эбиппин, Олустук мин таптыыр эбиппин. Аттыбын оһурдаҕыйдаҥа, Тыла суох имэҥнээх ырыатын. көттөх күнэ Мин эйигин умнуом этэ Күүдэн буолан көттөх күнэ Умнуом эрэ, умнуом суоҕа Дьылҕам ыарыыр түгэнигэр Умнуом эрэ, умнуом суоҕа Күсүн көрүдэ остуолугар Умнуом эрэ, умнуом суоҕа Күсүн көрүдэ остуолугар Айылҕаҕам ситиинэн турудаҕына Сирдэ халлаан айылҕаҕам ситиинэн турудаҕына Сирдэ халлаан айылҕаҕам ситиинэн турудаҕына Оннук эбит устук дьылҕам Эн кэрэҕин арыйбытам, ол саҥа сарсыардатан, атын аттан ыҥырбытам. Ол ол саҥа сарсыардатан, атын аттан ыҥырбытам. Олох саҥа сарсыардатан, Аттын аттан иҥирбитэ Оннук эбит уустук дьылҕар эн кэрэҕин туоҕаҕын Махтал. Ити курдук этэн тураммын ити ырыабын оҕо сылдьан ыллаабыт оскуола эрдэххэ ыллаабытым уонна бу аны ыллаатым ол дуоллар аҕыйах тылларбар буккулуннум атаак бырастыы гынаргытыгар көрдөһүөм этэ. Коля Стасига кыра оҕо эрдэҕиттэн чахчы оскуолаттан ырыаҕа угуйан куоластааҕын билэн үөрэппитэ. Мин наһаа өйдүүбүн манна кулуупка үөрэтэрин музыканы маннык истиллэр, иһиллэ истиллэр дии ола мөҕө-мөҕө хараҕы улааппытын. Оннукка ола үөрэтэр этэ Стасигы. Ону Стасик наһаа ылыммыта. Уонна дьэ ити билигин Сунтаарга улууһугар олох аатырар ырыаһыт буола сылдьар. Уонна били ким Петр Петрович директор дыһыттаа манна. Онно Потапа Валюшаны туохтур. Били Артыыпка баян үөрэттэрэр. Онтон Коля манна аны ырыаҕа үөрэттиир һэп. Аны Коля барахсан э маннык туохтур. Били ытыранара хирээккэлэтэр. Ыллаа дииди тыыҥын маннык туунанара тыҥа тыҥата тутууаҕа тутта чэ билбэппин аны. Били этэргэ режиссер буоланы били оннук туохтуур быһылаах били ким эттэтэй били ыт буола сылдьаллар туох буола сылдьаллар Валентина Бытта, оннугин, аха, оннугин буолаллар, оны көрөттүүбүн буллаа димин. Онтон ол оннук гынар Потапа Валюшаны, барахсаны ытыы-ытыы туох тыгыллыыха тырданна. Оны да, Коля, эн оҕун анаа эрийдиэм эрэ диэтэхпинэ. Баллан һыртан диир хэп, онтон хайыахпына ырыаттар бэйэлэрэ билэллэр буллаа диэн тутуу гыналларын. Вот, ити курдук биле ыныртааҕы да өтөн били маны туох диэххэ үһүбүй биле үчүгэй байдык биле кыныахтааххын кыныахтаах кынаҕын кыныллыахтаах диэн оннук туох турбуһулаах эбит этэ. Э буонна бу Дыхание гимнастика оҥотторор. Хото иннэ дии. Оннук оннук этэ. Элбэхтэ үөрэппитэ, ити оҕолор ыллыы сылдьаллар, махтана сылдьаллар, көрүөххэ билигин истиэххэ наһаа үчүгэй. Онтон бүгүҥҥү биһиги ахтыы киэһэбитигэр эмиэ Колялыын бииргэ алтыспыт, бииргэ ылласпыт, концертка кыттыспыт, ыалдьыт кэлэн олорор Николай Амуков. Баһаалыста. Үтүөкэһиннэн күндү иэйэ олохтоохторо. Дьэ ол ким кэлэн турар дии буоллахытына мин Николай Амуков дьиэбин Бордоттон төрүттээхпин. Коля миссиютым диэн инньэ ыраатта ти чуона барарларыгар мин эмиэ барбытым онно Антаартан үс этибит Стас бар. Онно кыттыбыппыт. Дьэ онтон Стас буоллаҕынан фольклор өттө буолан киниэхэ инньэ биири билбиттэрэ. Эстрада барар буоллаххына бараҕын диэн көҥүл. Отто Коля биһикки Коля эмэ туох эрэ атылбыта ыла. Соннук онтон ол кэннэ уже билсэн-билсэн культураҕына бииргэ үлэлээбиппит. Мин наахара кулуубу үлэлээбитим. Кини уола манна наар көссөн алтыһар этибит, табаарыстаһар ити Волюгин баар. Чэйди курдук Колялыын алтыспытым инник уонна кини чахчы үрдээх талааннаах киһи. Тоҕо дьэ биһиэхэ билбэппитин кини билэр. Онно дьоннук туохтаһан дьэ кини кэпсээтэ да кэпсээнэ дьикти же барыта көрдьүөс курдук истэн болоруох караһа курдук этэ. Соно мин киэн туттабын бу Коля курдук киһини кытта табаарыстаһан алтыһан ааспыппыттан. Онно дьэ бу эми концерттарга ыллаан эҥин элбэхтэ кыттыспыппыт. Онтаарга даҕаны онно да буоллун онно буоллаҕына бу биир ырыа баар. Бу кэрэ киһим Харгылаана хоһоонугар бу хас ыл буолла айыллыбыта. Хиэн Тиитов матыыбыгар Олоҥхо дойдутун боотура Биһиги Коляны миэхэ даара боотур курдаһаныбын Олоҥхо дойдутун кини төһө да туох талаанынан кини боотур буолла. Биһиэхэ кини эмиэһин биир били туох буолар этэ. Били үөрэтээччи диэх курдук. Кини оннук айылгылаах киһи этэ. Онон мин мөҕүллэн да турардаахпын киһиттэн. Чэ оннук, чэ буолуум туһугар Коляҕа а? Элбэхтик ба. Аа, чэ киниэхэ Коляҕа туран дьэ олоҥхо дойдутун боотура диэн ырыаны бэлэх уунун. Эһиги истиигитигэр. Жүз қамтын яқтанан, Одум хамтын оңолан, Саға бастың сарынаран, Әрбір тәрі қолнарын, Олоңқом, дойдудум батуры олоққом, Өссө бир даппайым оҕолум, Инниттэн туорааты кыайыыга дьулууру турбутум. Айан суолга аргыстанан, Дьөккөйдүүн доҕордоһон, Байанайдыын алтыһаллар, Эрбэртэрэ хоһуннары Олоҥхо дойдутун ботура олоххо Өссө биир дабайым ол Инниттэн туорааты кыайыыга дьулууру турбуту. Hey! Күн сиргэр бар дьоннорум көмүскэлэр аналаттар олохпутун туругурдар эрбэртэрэ хоһуннары олоҥхом дойдутун ботура олоххор өссө биир дабайым ол инниттэн туорааты кыайыыга дьулуур. Эсэбири бабайым ол Инниттэн туораты кыайыыга дьулуу тургутуу Hey! Махтал. Дьэ, ити курдук биһиги кыыспыт Саргылаана хайдах курдук үчүгэй баайы ырыалары хоһуйан таһаарбытай. Биирдэ миэхэ Коля этэн турардаах. Харгыга ырыа һуртарыхха баар эбитти диэбитэ. Аха. Мин күтүөтүм дити. Инньэ диэн баҕа санаалаах этэ Коля. Батта Коля. Билигин тылы биэрэбит Юрий Макарович Гурьев аатынан култуура киинин дириэктэригэр Мария Ефимоваҕа. Онтон этэргэ дылы кырдьык киһи олоҕо чыычаах көтөрүн көтөр ааһарын курдук диэн этэллэр былыр-былыргыттан. Онтон биһиги Колябыт эмиэ бу кылгас үйэтигэр чаҕылхай, үтүө олоҕу олорон ааста. Ото Колябыт, бары билэбит биһи Колябыт бу бары эппиттэрин курдук куруук күлэ-үөрэ, дьээбэлэнэ, хооболоно сылдьар киһи. Отон тас көрүҥэ оннугар эрэ Коля иһигэр буоллаҕына араас эмиэ туох диэххэбий ис туругар эмиэ бэйэтэ туох араас эмиэ ыарахаттары көрсүбүттэрдээх, бэйэтин туругар эмиэ киһи-киһи курдук переживайдыыр эмиэ туруктардаах этэ. Ол курдук дьэ холобур дьээбэ хообо быыһыгар даҕаны кини аҥардас маннык концерт кэти чэпчэки баатык таххар диэтилэр дии. Ону таххаары туран кини хас биирдии мероприятиетар, хас биирдии тахсар ырыатыгар ынырык долгуйар этэ. Долгуйар этэ. Онно туох диэххэбий манна кыыһырбат диэтилэр Коля кыыһырааччы ынырыктык кыыһырааччы ол гынан баран киниэнэ 5 мүнүүтэ буолар 5 эрэ мүнүүтэ онтон 5 мүнүүтэ буолан баран эмиэ кини үөрэн-көтөн киирэн барар сөп оттон манна эмиэ эттилэр бүгүн биһи оттон Колябытын отой истиҥник уонна бу били эрдэ хоһуччу тэбэт буолан киһи били тахсар күнүгэр хатаан эппэтэх тылларын бүгүн этэр күммүттэ Ону буолан ахтан ааһыахтаах буол бүгүн бука бары ким манна ис санаатыгар тутан сылдьыбытын, туох ис дууһатыгар Коля туһунан тугу этиэҕин баҕарбытын ким манна баҕалаах бары этиэххит дии саныыбын. Отон Коля буоллаҕына туох наһаа талааннаах. Талааннаах, ынырык талааннаах, онтуката буоллаҕына хитэр арыллыбакка барбытыттан отой киһи кыһыйар. Холобур буоллаҕына туох диэн компьютер буоллаҕына компьютер бу Кулуупка да буоллун, администрацияҕа да буоллун элбэх шаблоннары бэлэмнээн баран барда. Биһи бэлэмҥэ сылдьабыт холобур. Хэп уонна буоллаҕына ырыаларга хайдах ырыаны таларга уонна элбэх баҕайы плюстары, минустары биэрэн үлэлииргэ маннык барытын маннык хааһылаан баран барда диэххэ сөп. Бэлэмҥэ сылдьабыт. Бу холобур Коля эскииһинэн оҥоһуллубут ити кулуппут кэнники баайа ойуу ити Коля оҥорбут эскииһинэн тахсыбыта. Коля оҥорбут араас кумааҕыларынан оһуордарбыт манна били олоҥхо дойдутун оһуордаах онньуутугар кэлэннэр буоллаҕына ээ хабы биһи бааннар диэбиппит аачытыыр эбит батта диэ. Ону буола маннык гынар Коля үчүгэй диэн буоллар чэпчэки баатыгымнар киһи маннык хатаабата суох буолуохтаах диэн ылла Уонна буоллаҕына оһуор түһэр да аачытыыраҕа таһаартаата уонна буоллаҕына клещевойга ыһыгар эҥээһинди. Клещевойга ыһыгардыбыт, таһаныла эҥээстибит, уонна манна дьэ үчүгэй баайы билэ. Оһуордары түһэр тэҥэстибит. Дьэ уонна онно буоллаҕына аһара хайҕаммыта. Онтон Коля буоллаҕына сылдьан былаһан тухары дьээбэлиир, отой үгүн илдьибэт, иһин үөнэ, отой кыра эрдэҕиттэн баар диэххэ диэбит курдук. Кыра эрдэҕиттэн диэбиккэ дылы Коля наан бастаан мин туох хойдон көрбүтүм. Ити отуй аан бастаан кып-кыра сылдьан. Оскуолаҕа кэлэн баран буоллаҕына, арай ол иннинэ туох буолан өйдөөбөт эбитим буолла, арай туох диэтэ, последний звонок то первый звонок то оскуола линейката. Онно буоллаҕына манна уһун бакыламаннаах уол баар эбит ээ. Ынырык уһун кыламанна, наа өктүм буоллаҕына, арай буоллаҕына ынырык үчүгэйдик прекрасная далеко диэн ыллаата. Ыннырык үрдүк куолаһынан прекрасная далеко диэн ыллаата. Кып-кыччыгый оҕо диэн көрөбүн. Бэйэбин үрдээн аҕыйахын аҕабын буолла дии, ону үрдээх бати кыр оҕо гынан көрөр эбиппин. Онтон буоллаана ити кими туоҕай диэн ыйыталастым, аны буоллаана эдьиийим кэпсиир ити кыламаныгар буоллаана хас эрэ испиискэни уураллар үһү диэн кэпсиир. Онно көрбүт. Көрбүтүм Коля ол отой көрөрдөҕүттэн ырыаҕа отой үчүгэй киһи сылдьара онтон хаҕаланан онтон дьэ кэлин туохха бардыбыт айан күрэх диэн баар этэ дэриэбинэ кэрийэ сылдьан айан күрэххэ бараҕын онно биһи Бордоҥҥо тиийдибит Бордоҥҥо тиийэммит архыып дьонугар хоммуппут диэн онтон үс күн буолан баран кэллибит этэ дьиэбитигэр онтон устунан буоллаҕына күллэринньиккэ хаалбыппыт онно Коля аан бастакытын ыанаҕа ыан калыытаххар Оны балана Коля тылгын бардын хуруйдубут тык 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 хуруйдубут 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 Коля долгуйар да долгуйар долгуйар да долгуйар хэ оны балана ээ чэпчик онтон артыстыыбыт аман эрчиллэр бүтэрэ ааһын иһэн гынар хэ ота хыан аатаҕыстыбыт арай улукуон баһыана кини болан хыан калытаххан турар хой аҕалбына онно ким тохтахан халлана арый диирин ди арый Тэтэрээтин кэннигэр арый ким буола арыйбат арыйбат онтон итэр артыыстан ээ бу дьиэбэ тэтэрээт эбиттим арыйдым аны киһим аны ону ааҕыы диэтэҕиҥ дуо устунан буола почтига ямыан калаан баран таххабытым дьонтон буолана Колябыт бэйэбитин куоһарар киһи буолла билим буоланы бэйэбитин үөрэтэр кини хайда туттуохтаахха хайдах гыныахтаах Кын ыанаҕа буола олорор дьоннор эйигин хайдах ылыныахтаахтарый уонна бу киириигэр бу аны балана аҥардас артыыс буотах аҥардас ырыаһыт музыкальное сопровождениетын эмиэ талар хэпкини оны үчүй баҕайы маннык хептээх билигин аны ити музыкальный эффект наһаа модный буолла дии ону Коля эрдэттэн билэн хоннук эффектэри киллэртиир этэ музыкальный оччо буолланы били мероприятие өссө тупсан биэрэр Һэ уонна музыкаҕа буоллун компьютерга онон балай дэгиттэр талааннаах киһи онто ити кылгас үйэлээх буолан эбитэ дуу барыга бар талааннаах этэ. Коля бутун оттон боруоста биир сылын өрүктүргэнник ааста олус киһи били маннык хуох буоллааны киһини ордук хуохтуугун диэбит курдук наһаа хуохтаатым Коляны. Туох эмит мероприятие буоллаҕына холобур Коля эмиэ куттуур кыйаханнарын кыттыбаппын иҥин диир. Ону буоллаҕына дьэ кыттыахтаахым хайдам буох кыттыбаппын бүттэ диир. Һэ ону буоллаҕына оди Коляны кытыннара сатаан итинэн кэпсэтиннэрэн маны кэпсэтиннэрэн аха бары барыннан кэпсэтиннэрэн Коляны иһин кытыннарабыт һэ Коля мероприятиеҕа баар буоллаҕына мин уверенна этим. Бу мероприятие үчүгэй барыаҕа диэн. Онно журавли. Аха, аха. Оттон кэпсиэҕим билин. Онтон баллаана туоҕа дьээбэ тохообото диэн элбэх дьэ. Барыбытын хаадьылыр били кимҥэ Марыҥкаҕа буоллаҕына дьиэтигэр барарыгар Хункатын иһэр биирдэлэр би Чорроон ба мас чороон бөҕөнү симэн баран хатаан эспит. Ол мас чороонун хоспутунан Марыҥка дьиэтигэр тиийбит. Хункаттарыйбыта чороон бөҕө дьэ мүрүү да мүрүү бөҕөнү. Онтон буолары биир да айта дьиэтигэр били ынырык ыраах дьиэлээх. Ону дьиэтигэр хатыы барар постоянно онно буолан дьэ постоянно кини дьиэтигэр били кинигэ тутуурдаах туоруоччутун тутуурдаан дьиэтигэр барар. Онно дьэ ыһан хоон дьиэтигэр Алтахтаан дьэ нэһиилэ бүгүн туалаа элбэх кумааҕытын уктууппун дии хоҕонуганаар кэлбитэ дьиэтигэр арыйбыта хункат нэһиэр барыта били ыарахан маахалыҥ энциклопедиялар да билимэт Оны сүгэн айда дьиэтигэр тиэрин. Дьэ итинник дьээбэтэ хообатар бөҕөнтөн дьэ бүтэһик күнүгэр би манны үрдээх үчүгэй хайдары маннык хайа тэрээһиннээх баата мунньах буолбута. Туох отчуота этэ Правительство отчуота буолбута. Онно күлбүппүтүөн, үөрбүппүтүөн, уруккуну хойуккуну барыһан аспыппыт ити дьэ. Барыахтаах киһи курдук барыны барыһан аһан дьээбэлэһэн онно ити аайта буоллаҕына аайта Хунтаарга киирдим диэн хуругуруйбута. Ону буоллаҕына маны биллэриигэ хойукка хоруттарбыт ону Хунтаарга киирдим диэн хуруйбут ону буоллаҕына ручканан ылан абыраабыккын Онтон буоллаҕына ити же күн ити же күн буоллаҕына туохха ким Таня Фомина продукталаан кэллэдэр билбиэх по продуктатын онно буоллаҕына ол продуктаты үтэ аалла Үтэ аалла кулууп иһиттэн көрдүһэтаата уонна дьиэтигэр таҕыста дьиэтигэр таххыбытын кэннэ Коля хаартыскалаан ыытар бу миэхэ хааллардыҥ дуо диэн хаартыскалаан онтон буоллаҕына дьэ ол иһин ол бырабыыталыстыбатын кэнниттэн дьэбиэчи оҕостук Коля иһиэҕин дэлби бүөлүү аха тигэҥэ истибит онтон дьэ өссө ол иннинэ били архыып эмиэ кэпсээччи дибээт онно мин мохпун архыып. Бэччээккэтигэр тиийэ тиэртэлээн, били түбэйгэ барыахтаах сыр киһини дэ таҥаһым бары тиэртэлээн Колян ныккынар төлөм би ол күн дьэбэлээбиппит та Коляны. Коля бүддьээбэтэ элбэх, аны туох саһаныхха туох Арай били туохтааҕыта дии лавкалаах Федорова Раиса маҕаһыыҥҥа һээкэй чоччо-бачча буох онно киирэбит. Ону буоллаҕына мас арыыта уонна арыылыахтаахпын онно. Араайаҕа буоллаҕына мас арыыта бүтэн хаалбыт, арыы бүтэн хаалбыт, ону Коля буоллаҕына ээ хабыһым пун бар дии, манан даҕаны буһарыллар аһылык диир. Оны араайа буола билириэс посол хайдах буолаҕын диир. Онтон буоллаҕына ээ арыгыннар көрүй бу хозяйственный мыло бар дии манан да килиэпкин бистэниэм буоллаҕа диэн барыҥ барыҥ кэл барыҥ диэн Дьонно Отоколянын би элбэх уруулары ыыппыппыт, элбэх хывайбалары ыыппыппыт, аһара хергиллэрэтэ дьоннор диккен кэлээриҥден уонна отой ыҥырык көһөддөрөтүбүт икки. Онтон кэлин хүрэх дьиэ буолааллыбыт. Аһара барарбытын кэлэрбитин аарым бардыбыт буола ыарырҕа тэрийим буолан бардыбыт. Онтон буоллаҕына туох бирибаан этэн ааспытым курдук Коля хас мероприятие таххарыгар хатыыр даҕаны мероприятиета долгуйар этэ долгуйар этэ долгуйара буоллаҕына бээтэ туохтаах биллэрбэт гынан баран буола олус долгуйарын билэ чугас билэр киһитэ билэр Ону буоллаана Журавли диэн ырыаны тохсус маайга буоллаана туохтаата ырыа ханнык ырыаны ыллыыбыт игин диэн били кыталыктар илин күлэтээри игин гынабыт игин диэн ону Журавли диэн наһаа үчүгэй ырыа баар буолбута дибэт ону буола иһин ыллахпын баҕарабын диэн отой долгуйан туран бэйэтэ итини отой ыллыыбын диэн оҥотторон үчүгэй баҕайы Журавли диэн ырыаны ыллаабыта оҕотоҕун. Онтон ол кэнниттэн биһиги эмиэ итини бэйэбит хиэр оҥостоммут тохсус маай аайы ыллатар ырыабыт буолбута. Хэп ол ырыатын буоллаҕына билигин бар дьоҥҥо онтон видеота суох ону ырыатын иһитинэриэхпитин баҕарабыт. Олус үчүгэй, олус истиҥ ырыаны. Дьэ уонна бүгүҥҥү күнү бары үчүгэй баатык Колябытын ахтан ханаан атаарыаххайыҥ, уонна хаһан даҕаны Колябытын умнумуоххайыҥ. Валентина Степановна, Иван Данилович, Нара дойдуга барбыт киһи эһиги бу орто дойдуга хаалбыттар хайдах олороргуттан кинимен нара үчүгэйдик илдьэрдиллэр онон эһиги отой кытаанах ханааныллаҥҥыт олоҕу толору олорун диэн этэбин уонна эһиги бу үчүгэйдик илдьэргитин көрдөхпүтүнэ биһиги эмиэ Колябытын ханааммыт үөрүөхпүт онон кытаатан эмтэнэ сылдьыҥ доруоба сылдьыҥ диэн этиэхпин баҕарабын Чэ истиэххэйиҥ. Мне кажется порою, что солдаты С кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних Летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально Мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клен усталый, Летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавли дружной стаей я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Дьэ, Коля ити курдук сахалыы да, нуучалыы да ырыаны наһаа үчүгэйдик тупсаран ыллыыр этэ. Сунтаар биир киэн туттар ырыаһыта Лена Спиридонова репертуартан Коля «Доҕотторум» диэн ырыаны бэйэтигэр оҥотторбута. Бу ырыатын элбэх тэрээһиннэргэ, элбэх концерттарга ыллаабыта. Билигин истиэхэйиҥ квартет толоруутугар. Хас сыллааххатай? 2000 хас кэрэ күрэх буолбута Сунтаарга Лена Спиридонова аатыгар онно ким күрэххэ баран кыттыбыта уонна наһаа үчүгэй ырыаны буллум бу доҕотторум диэн уонна бу ырыаны оҥотторуом диэбитэ уонна ыһыахха кэлэн ыллаабыта. Уонна ити ырыаны олох постоянно ыллыыр буолбута. Билигин тылы биэрэбит Бу бүгүҥҥү ахтыы киэһэтигэр кэлбит Лариса Афанасьевна, Мария Николаевна уонна Марина Владимировнаҕа. Үтүө киэһэннэн бу мин биһиги эмиэ бу бар Колялыын эппиттэрин курдук хастаанын Ыллаах бүтэрбиттэр бары алтыһардьаллар диэбиттэригэр дылы Коля бу эһэттуонүстэр кытта биһигини эмиэ тэбис-тэҥнээҕин курдук алтыһан бииргэ араас мероприятиеларга сылдьар этибит. Ол курдук 99 сыллаахха мин манна үлэлии кэлэн баран лидер молодежи талыллан үлэлээбитим. Итиннэ сылдьан ити биһиги туохха сылдьабыт туризмҥа сылдьан элбэхтик кыттаан, миэстэлэһэн ити Валентина кэпсээбитин курдук ити турууй диир түгэммитигэр сарсыарда эрдэ туран били костер утуннахха били баалын көҕүлээбэт диэнтэн ити Коляны туруора сатыыр этим уонна атыттары туруоттараар гынар этим бэйэм утуйатаммын уонна наһаа элбэхтик Колялыын сыаҥкаларга эмиэ кыттар этибит только биир даҕаны хаартыскаҕа түспэт эбиппит Арай Ютубка биир хас даҕаны түөрт туу, хас туу, үс туу хатамматах бааһыҥкаларбыт киирэн хаалбыттар. Онтон ито ол даҕаны үчүгэй диэбиккэ дылы. Уонна наһаа элбэхтик оскуола үлэтинэн элбэхпэ сертификат, хаартыска, сертификат оҥотторор, хаартыска таһааттарар этим. Онтун барта ноолоох түүн үөһүн хаҕана аһаныыбын сэ. Ол иһин наһаа сөбүлээбэт миигин уонна наһаа элбэхтик тапталга билиммитим ээ ол били буруйбун хабынаарыбын звоннаан баран Коля мин эйигин таптыыбын диэтэхпинэ эмиэ туох буоллуҥ диирэ баайтык саҥарар онньа гынан түүн ортото ол администрацияҕа кэлэн ол дьыалабытын оҥоробут уонна дьэ кэлин һымныыр атаарар игин Уонна бу төлөппүөн мин көрбүтүм эмиэ 13 июльга бэкки сыллаахха эмиэ тугу эрэ албыннаһаар кыммыт баһассыарда ойон тураммын уонаҕана эмиэ мин эйигин таптыыбын диэн уруйбутум бу сылдьар эбит манна эм ону эмиэ кыырбыт отту бараары сылдьабын диэбитэ уонна тохтуу түһэн баран күүтэн олоробун диэбитин иһин эмиэ таххыбыппын буола ээ күүтэ оччо тахсыам диэн таххыбыппын чэ Ити курдук Коля барыга бары ыстаҕас, барыга барыга талааннаах, арай биирдэ манна кэлбитим бу биэсиҥ сыллааҕыта кэлбитим телевизорбыт көстүбэт буолан хаалбыт карта биир даҕаны ол техподдержкаҕа эрийэрбин кыайан били үбэлииллэр да кыайан оҥоһуллубат ону уолум чемпионат көрөөрү ынырыктык ыксыыр уонна кыыһырар ону этэбин оччо Коляны ыҥырыахха диибин аны ыныр паникалыыр уолум ыҥырыма Коляҕын оҥорбот кини оннооҕор техподдержкалар оҥорботтор диирэ он иһин биир ыҥыран аҕаллым уонна киһим аҕыйахта маннык тугу эрэ гынаат настройкалаан иһин бары оҥорон кээстэ онтон ээ Устиным атын хараҕынан көрө ээ Коля хатаата дии диэн хайда эрэ үөрбүт баҕайы туга эмиэ хаалан хаалбыт. Дьэ ити курдук Коля Коляна биһиги өйбүтүгэр санаабытыгар куруук баар буолуоҕа уонна бу дьонноро арыйааспытын кэннэ Коля чэ ити туох баар техникаҕа да сыһыаннаах цифровой техниканы бартын баһылаабыт дизайнерскай өттүгэр наһаа үчүгэй ыллыыр, диктордыыр иҥ диэтиппат да итинэн кэлин бу аһыыта ааспытын кэннэ Коля аатынан туох эмит ырыа да конкурсун толкуйдуохха сөп били кини аатын куруук умнубакка өйдүү саныы сылдьар курдук диэн эмиэ толкуйдуохха сөп диэн этэбин. Би Колялыын ити манна отон олох сиэгэлиэхпиттэн. үчүгэйдик алтыспыппыт. Ото Коля маҥнай Коляны билэрим диэн ити хеттон алталаар, хеттон хеттэлээр диэн хайдары сполученный баайа класстар баалларыта кинне хотору-хотору көссүһэллэр, нежим эми онно баар. Онтон ити кэлин кинилэр кутуруктарыгар олорсоон диэбит курдук ити Колялыын алтыспыппыт элбэхтик. То Коля уопсайынан онтон биһи дьиэ кэргэҥҥэ отон биһиэхэ дьонум юбилейыгар ити көмөлөспүтүгэр билигин ото махтана саныыбын пригласительный дары иһин оҥорон оҥорон биэрбитэ отой дууһатын ууран туран оҥорбута ото уонна ото дьоммор киирэн таххаан ити биирдэ митэтин үчү батык киирэн хэлиһэн тахсааччы уонна отон маамабын кыттатан үчүгэй баатык кэпсэтэллэр топсайынан Коля үчүгэй баай собеседник этэ уоннатан биһиги уопсай темабыт Колялыын диэн туоппа музыка ити ырыа иккиэн били биир омуктуу ырыалары иҥин һөйүүрүүбүт олиһин били Коля телефоныгар баар ырыаларын миэхэ иһитиннэрэр иҥин үчүгэй баайдык хайдара кэпсэтэр этибит Потом Колятан дьээбэтэ иҥин элбэх бу биһи буолла балтын Лиданы, бу Ларисаны уонна Маринаны кытта доҕордоһорбутун көрөн ити хайтах майгыннаһар баажаннар бу саҥаанныгыт бары уҥан таалан анчы булсарда буолар эбиккит диэн бары куоҕаҥнаан уоҕаҥнаан түһэҥҥит тоҕойут диэн эмиэ дьээбэлээччи онон буллаанантан онон куоҕай нуоҕайыҥ диэн ааттаабыта биһигитин онтон Уоннатын Коля буоллаҕынатын били көмөлөспүтэҥин элбэх миэхэ холобур били оттуур баар иҥин көмөлөһөөччү ону буоллаҕына да тугу көмөлөспүтэ диэбит курдук били ма ийэтэ Валентина Степановна ити тоҕойохтахха э чучаха оттоһоро буолуой диэн курдук онтон дьээбэлдир күлэ потон биһи туох даҕаны маны ханаата хуоҕайын биһиэхэ биир үлэлиибиин буолта онон үчүгэй баайтык көмөлөһөн билиимин Коля отон махтана ханыыбын һээ оннотон Оттон бүтэһигин ити Мария Николаевна эттэдиитин манна мунньах буолбута, онлайн мунньах, правительство мунньах онно Хеленя аатыттан били тыл эппитэ баһылык били нуучалыы хаҥараллар иҥинэ толин Коля выступайдаабыта он буоллаана наһаа астынаан иҥин ол сынан били нэһилиэк аатыттан иҥин таҥаран иҥин ол сынан наһаа долгуйбута үөрбүтэ иҥин онно манна буоллаана кулуубун кыргыттарын кытта дьээбэлэһэн иҥин наһаа үчүгдүк оттон хайдары күлэн үөрэн тахсыыппыт бу Александр Николаевич миин онно Коля буолантан мантан тахан администрациялы аргыстаһан барбыппыт оту хантан билбэппит буолла бу бүтэһигин эргэстэһэн хааман иһэрбиттэн биһиэхэ бүтүөр да буоллаҕа дии Потом бу биир сыл ааста, то Коляны ити ол бу брошюра үлэтэ буоллаҕына иһин биир оскуолабыт юбилейын дьыалатыгар отой хуохтаатыбыт. Отон элбэх талааннаах ото бар өттүнэн хайдыылаах туубар элбэх дьыаланы баһылаабыт отон Коля Николай Иванович ото биһиги өйбүтүгэр ханаабытыгар мэлдьи баар буолуо. Табаарыспыт Коляны мэлдьи ахтаһан ыһыдьахпыт. Дьэ, миигин бу культура эйгэтигэр дьукаһаппыт, үөрэппит дьоннортон биирдэстэрэ Коля буолар. Ол курдук Коляны аан бастаан бу туохха тэҥкэҕэ ферма оҕо дьаммыт тахсан онно сайылыырбытын кинилэр холбуу үлэлии дьалларыттан олонтон дьонтон билсэн киирэн барбыппыт. Дьэ ол кэнниттэн оскуола мен артахпытына кини манна клуб күлэ кэлбитэ бэтта эдэркээн ол гитаралаах уол диэн манна гитаранан ыллыыр этэ. Дьон дьон биһигитини дьарыктаан барбыта биһиги класстары онуска үөн артахпытын ылаат эбэт. Оны дьэ биир да манна үҥкүү үөрэппитэ. Хатан үҥкүүлээбэппин аныгын аныгыны ол хаҕаны ким ырыата аатыра сылдьар Бритни Спирс оны ким Эпсия Янканы кытары Николай Светка Николай Саламны такай үҥкүүлэр манныгын просто ыҥыраллар мин буллан долгуу деген курдук оны хатгылаан Дмитрий народу маннык көрөм Маринка илиң олох долгун курдук дии маннык билэ баабыт ханнанан булан миэнэ манныгын быһылааччы оны аныгыскытыгар бээ бээ үҥкүүлээҥ диэммин ол кыргыттар бэйэлэр үҥкүүлээбиттэр онтон дьэ Аны Хэнкэҕэ үөрэтэр. Оны биирдэ дьэ сүрдэх барсан коньяатыт манна. Дьэ короче манна класс кылааһын оҕолор оҕолор эппин ону Ян учуутал буолар. Уонна дьэ ким баппаат, ким отличница, ким эрэ дьоннук бааллар ээ. Дьэ оннук гыннахтарына дьэ ким Бастилияны ылбыта диэн ыйытар. Оны балааны дьэ ол ис хоһоон оннук этэһэ. Оны хуох би ылбатахпыт игин диэн оннук этэһэ. Дьон кынаат кин ылбыта игин дии оннук эн калаатыбыт. Манна зал бүтүннүү күлэһэлдьэр. Онно бүтүһэ тахсан баран Бастилияны чахчы ким ылбытай? Дьэ Коля тайыппыппытар Коля куһаҕан буолар. Историяны билбэттэр кыргыттар диэти. Оннук Тутуна киирдим билбэххэ билдьэйэмин да өйдөхпаатым онньоотугун. Айыы ынар кинаар киһи күлэр. Онто дьол кэнниттэн били ырыаҕа фонограмма иҥдин үөдүйбүтэ ди. Ол хаҕана туохтан халааттыбыт этэ, кассетаттан ди. Били хадьар гитар ручканы гынан ман фук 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 онда уже ханнан баарын билэр уже эбэһэрмин кассета үс фонограммалаах буолабын ол хаҕатта айанньы тыллыыбын. Ол онтукан бастакы буолар икки сырым оннук дьэ оннук перемоккалата перемоккалатабыт дьэ оннук онтон дьэ диско диэн үөс үөдүйбүтүгэр дьэ дьэ хаддарах туох курдук хаҥайын курдук түргэммаатык булаҕыын индия курдук дьэ ити курдук 11 кылааһы бүтэрэн бараммыт Поляна звезда диэн кытта бардыбыт Еге уолуна Виктордиин дьэ он онно балаан дьэ хаатыр бэйэбит иччэбит һэ дьэ просто тэллэхаа кумааҕы туохтаа толоттордулар анкета Ону дьэ руководитель диэн кэллэ һэ. Ону буоллаҕына да хайдах гынабытый диэтибит. Эн ким уһуруйаҕын, мин ким уһуруйабын диэтэ. Дьэ толкуйдаан бараммыт ким эттэһиэй ол дьэ матынан масыҥ уһуруйуом диэтэ. Оччо мин Николай Ивановы уһуруйуом диэтим. Да иһиндик сатын мин бардым уһуруйдум чабынык. Оны, конечно, мин бастыгы туртан туораабытым. Кимим буолааны хие уола финал гейнти бире чала урьяатин буолбута. Арай хаҥа дьылһаҕана просто уоннаатылар миэхэ. Маринка махтал бөҕөлөрө дьоннорум һэ быһатар Дмитриялаах, Колялаах онтукам билимин хэп куһуйбуппун быылаах кыыс кыыс курдук просто киниэхэ почтанан тиийэн кэлбит этэ дии били туох этэй грамотата диплома тиийэн кэлбит этэ маны шкатулкада игин аны чахчы били бу үөрэтэр киһиэхэ оҕото диэн батта махтанара диэн хаамый күн диэбит диэн онно билбитим хайдарман долгуйа долгуйа наһаа үөрэ үөрэ олох махтаммыта ми махтаныахтаатым бура киниэ махтаммыта диэбит курдук дьэ курдук Коля элбэхтэн үөрэппитэ тэдьээбэтэ хообото элбэх аны дьэ бэйэм клуб күлэргэ киирдим бу журавли диэн ити ырыатын иһиттибит бу бу билимин муҥхаалы баспын да кынным даҕаны эбэһэ кыннараатыыбын диэн туох эппиппин толоттораатыы дэлээхпин аны Коля журавлин ыллаа диэтим Отан эмиэ икки күн буолбутун кэннэ эттэ бу кыыс диэтэ һэ Хуэн оны ыллыахтаабыккын оны кыргыттарын күлүллэр диэтим бу икки күнүн аны ити бу тугун балар бэйэтэ бэйэтигэр запистаммыта бу журавли диэн ырыата ити хаста куоласка арахсыбыт ди оны болан диска ноутбукка маннык хаста куоласка арааран ити бэйэтэн бэйэтэ устубута ити журавли диэн ырыатын хэп онно хаалан хаалбыта отобус наһаа долгутта ити ырыа Уонна ол кэннинэн ойуу тураллар батта дьэ. Дьэ ити күнүн аһаа сөбүлүүр этэ. Тубах хабарытыгар батта таһаарар ити, ити күн ойуутун аһаа сөбүлүүр этэ. Ити курдук Коля үлэлиэх бардылы түбахар уох буолуоҕар дылы туох буола сылдьыбыта миэхэ эбэһээт тугу эмит хиилээн этэр, тугу эрэ көннөрөн этэр. Эбэһээт ыллыырбар, кими ыллатарбар куоласкын ырыан хайыырбар манна куоласкын араартарга эҥин эбэһээт көмө буолааччы. Аны били эмискэ суох буолан хаалбыта, эн холобур миэх наһаа уохтуубун. Уонна туох диэтиэхпин дьэ. Дьэ биир да былаан биир тукыратыахтым. Бу дьэ бу дьүөгэлэрбин хаҥа билсэ сатыыр. Отон ол хаҥаны билбэппин. Оскуола үлэлиир дьаммын дьаары балаакшин кэлэр диэммит дьэ эбэһээти хиэлэр бараммыт эрэ көстө батта дьону барытынан бастакы дьону биһиги көстө туурбаттар. Дьонно ол да буруоҕа дьэ бара оскуола бар үөрэтиттибит. Дьэ кэлбэт балаакшыммыт. Оны Лариса Афанасьевна киириэххэ диэтим. Кииристим. Киирсем баран чамын чэйдиин олордохпун этэ донорыска. Коля, холбоһуохха эрэ диэтэ. Манна хойаалым, бу дьонну холбоһолор, иннянадым Ол тоҕо диэтэ. Ото холбоһуохха даҕаны диэтэ. Холбостохпуна хаччы биэрэллэр батта 15 тыһыынча. Мин дьымаанылыахпын наада. От үс күнү арахсарбыт по диэллэр. Вот булан бүтээбэлэллэр бастаһоо диэбитим. Кэнниттэн дьэ кинилэр дьээбэлэригэр үөрэнэн бэйэм кэнникиһин дьээбэлэһэрим буолбутум. Дьэ курдук ааҕыннаххына элбэх. Онон бу уһуйааччыбын. Этэргэ наставникпын Николай Иванович уохтуубун, ахтабын мэлдьи сүрэхпэр баар. Махталларым. Дьэ ити курдук бу кыргыттар Коля куоҕайдар, нуоҕайдар диэн күлээччи. Ол быыһыгар мин, мин балтым Титовка кыбыллыбыт. Ол биһиги дьиэбит иһинээҕи куоҕай диэччи. 2021 сыллаахха Сунтаарга Сергей Афанасьев Зверев аатынан киин уораҕайгар Сиэйэ нэһилиэгэ аһымал акция оҥорон концертаан турардаах. Ол концертка Катя Михайловалыын «Бэлэхтиэм эйиэхэ күөх сааһы» диэн ырыаны Коля ыллаабыттара. Дьэ билигин истиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ. Сценаҕа Катя Михайлова. Тумаҥҥа мунаҥҥын санаатын санньытар түгэҥҥэ Бэлэхтиэм эйиэхэ күөх саады сүүрүктүү кутуллуом сүрэххэ Бэлэхтиэм эйиэхэ күөх саады Тыында билбэтэх тапталбын Бэлэхтиэм эйиэхэ күөх саады Бэйэм да билбэтэх тапталбын Буурҕаны силлиэни курдатты Дьулуурдаах айаҥҥа урударгын Бар дьоҥҥор тыыраскаллааны Удууха үөһүттэн булларгын Бэлэхтиэм эйиэхэ күөх саһыы Бэйэм да билбэтэх тапталбын Бэлэхтиэм эйиэхэ күөх саһыы Бэйэм да билбэтэх тапталбын Олоххо кэрэни кэрэхсии, санааны чэпчэтэн бэйэҕэ. Мөлтөҕү күүһүрдэн мичээрдиир, кустуктуу дьэргэйэн сүрэххэ. Бэлэхтиэм эйиэхэ күөх саһыы, бэйэм да билбэтэх тапталбын. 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 Бэйэм да билбэтэх тапталбын. Күндү убаастабыллаах дьоммут! Бука бары сүһүөхпүтүгэр туран аргыстаах ырыатынан күн сирин киэргэппит Колябыт сырдык кэриэһигэр тохтобул биллэрэбит. Айар талааныҥ саҕыллан, сайдан, үүнэн испитэ, дьон таптаан, кынаттанан, дьолго, үрдүккэ көтүппүтэ. Олохтон соһуччу бардыҥ, ол эрээри ырыаҥ дорҕооно ой дуораанны охсуллан, өйтөн, сүрэхтэн сүппэтин. Биһиги умнуохпут суоҕа, биһиги Колябытын кыра эрдэҕиттэн алтыспыт доҕорбутун. Билигин тылы биэрэбит Николай Иванов ийэтигэр Валентина Степановнаҕа уонна аҕатыгар Иван Даниловичка. Мин Коляны оҕолонорбор ровно 8 марка ыалдьыбытым. Ону булан наһаа үөрбүтүм, оо дьэ кыыс, кыыс, кыыстанарым буолуо диэммин. Ол хакузиябын диэн уох буоллаҕа дии. Онтон восьмое мааста девятый буолла. Уох иһин бир оҕоломмотум, төрөөбөтүм. Вообще отой эле хыстыҥ мэлдьэммин ол иннэ буоллаҕына биир хороттон биир хаастаах чүөчэ киирэн быыһамматаҕа оҕотунаан бараахтаабыттара. Ону отон онно били ыалдьа сылдьаммын дьэ миигин эмиэ быыһаамаары гыннар өлөөрү гынным быһыылаах диэммин оо дьэ боруоста иэдэйдим. Бу тоххус күн бүттэ, тохсус чыыһыла, онтон онус чыыһыла буолла. Ону тахайан мэлдьитин билэн стимуляция диэн баар этэ дии. Инньэ гынан ырыта дьэ хордоомуҥнаан төрөттөхтөрө дии. Отон оҕом барахсан ото били хааһыран да бараммын уонна оҕолонноҕум дии. 35-пэр хаспар. Коля отой кыратыттан наһаа ити туоҕата талааннаах наһаа ыллыыр детсадка детсадка сылдьан кэлэн баран дьэ уруута трасна диэтэн үтүктэ үтүктэ дьэ байаанныыр уонна маннык устуулкуларын эрэ били кинигэтин нотатын көрөр быһыылаах уруута трасна инникинэр диэн Руслана Тарасовна диэн музыканы музыканы үөрэтэр кыыс баар этэ. Дьаһаамай аанын аспыт кыыс ол баар быһыылаах этэ хата. Оннуттан дьэ өс улаатан иһэн буллаанна начальнай кылааска быһыылааҕа. Туохтуур кыргыттан балтыларын буллаана дьэ ыллаталыыр, үҥкүүлэтэлиир Маннык хостон таһааттаан бэйэтэ билэмиэ дииктэр ээ туохтуур конференция буолар. Онно дьэ нүөмэр бөҕөн таһаарар биһиги эдьиийбинээн зрительный зал олоробут бу манна залга. Отоһоннук талаана арыллан арыллан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан оттон дьэ уна начальный кылааска ити ыллаабыт этим «Прекрасная далека, не будь ко мне жестока» диэн наһаа да үчүгэйдик ыллыыр этэ ырыаны. Хаамай это бастаан буоллаҕына били пусть всегда будет солнце диэн этэ. Онтон кэлин улаата буолан баран ол прекрасная далека буолбута. Онтон да кэлин дальше больше бардаҕа дии. Коляттан уопсайынан талаана барыта арыллан, хаацкаҕа да түһэрэр этэ, онон дьарыгырар этэ. Отон бу кэлин бу өссө арыллан ити уханар эҥин хатыыр буолбута. Отон барыны бары баҕата баһаан этэ. Ону маны оҥоруохтааҕа. Ото бу үлэтигэр даҕаны тэһиттэриллибэт үлэһит этэ. Ити бу кэлин администрация үлэлиир дьон ити туора соцконтракт диэн баар этэ дуу. Онно буоллаҕына икки чүөчэни аһардыбыта. Икки чүөчэ онно субсидия буолаллар субсидия контракт суоҕа Онно аһардыбыта. Онтон үөрэн бөҕө кэлбитэ, боруоста били бэйэтигэр туохтаппыт курдук дьаһатанна диэн. Онтон буоллаҕына аны кимиэхэ ыалдьан киирэн барда Арсентийга. О дьэ хайдаары гынаммын ити киһиэхэ хайдаары көмө ыллаттарбыт киһи. Дьэ туоҕар хатаммат, туоҕар хатаммат, дьэ онтон буоллаҕына эмиэ хаста даҕаны киирэ сырытта Хунтаарынан аһаттараллар дии. Онно дьэ туохтаан эмиэ аһартаран баран боруоста эмиэ үөрэн бөҕө кэлбитэ оо дьэ аһардылар аһардылар дьылар буолла тыаллар буолла диэн. Отоннук отол ото биһиги ото туох диэхпитий оҕобутун отол кини ханна барара бэйэтин туоҕа турда даҕаны барда били хобуччоҕотоҕун били на край света диэби курдук баран хаалар. Ол Сочиннаан эҥин хобуччоҕотоҕун сылдьар. Биһитини буоллаан былырыын билиэппитин барыбытын билиэппитин булаттаан биэрбитэ ханна барарбытын барарбытынан баҕабытынан ол туох Анапаҕа тиийиэхтээхпит кини биһиги кэннибититтэн тиийиэхтээх этэ. Биһиги былаан урут барыахтаахпыт, кини былааны биһиги кэннибититтэн ол паспорын оҥотторон баран тиийиэхтээх этэ. Хантан онтон ол туохпутун ылбыппытын кэннэ барда этэ дуу ылбыппыт кэннэ бараахтаабыта. Хаан туран буоллаҕына ити Мария Сергеевна ити этэн аһарда ди билигин. Ити биирдэ туохха юбилейга эргэ киирэ сырыттахпына били ыллаттахтара ити миигин. Онно ыллаан ыллааппар Мария Сергеевна истэн баран оо дьүчүгэй да куоластаабыккына туора академическай диир да туоҕара диир. Биһиги кулууппут аһылларыгар оо эйигин ыҥыран ыллаппыт киһи айбыҥ хайа кэбиһии хайа онно онно баас хайдах онно киирэн ыллыахпын ырыаһыттар элбэхтэр буоллаҕа диэбин удьуйан хайдаар ураты куоластаахын диэбит онтон буоллаан ити 2010 сыллаахха туйааттар күрэхтэрэ буолбут Элгээйигэ. Онно ыҥыран отой маамаҕынаан киирэн Коляҕа эппит этэ маамаҕынаан киирэн ытыллан отой күрэххэ кыттыҥ диэбитэ. Онтон онно киирэн күрэхтэһэммит хас эрэ били туохтан үһүс миэстэ буолбуппут. Онтон былырыын дити эттэ дии. Ол Хунтаарга киирэн ыллах. Онно Коля эппитэ бу мунньах интэн бэлэмнэниэхпит үчүгэйдик бэлэмнэниэхпит диэбитэ били били туох били туох мунньаҕа правительство мунньаҕын кэнниттэн ол итиннэ той бокуойа суох ону бэлэмнэммэккэ сылдьыыппыт онтон оччо мунньах интэн сразу бэлэмнэниэхпит диэбитэ Һээп дьэ оннук ыллыахпыт маннык ыллыахпыт эҥин дэһэн кэпсэппиппит Оттоһоннук бардаҕа ол дии. Вот эн туох диигиний дуу? Уйбантап таныр көрөн эбистим уларбында. Уопсайынан оҕолор сааһыгар кэлэн уонна бу ахтылҕан күнүгэр кэлэн кыттыспыт дьоҥҥоттон улаханнык махтанабын. Биһиги дьиэ кэргэн аатыттан махталбытын Ото дьэ улахан махтал ол бу Коляны ханаан, өйдөөн ханаан быыраахтан чугастан кэлбит дьоннорго барыларыгар махтал. Уонна былаан ити дьэ мин кыайан ыллыырым дуу ол Колялыын маннык ыллаабыт нууччалыы. Белым снегом, белым снегом Ночь метельная тусчушку замела, По которой, по которой Я с тобой, родимый, рядышком прошла. Вспомни, милый, наши встречи И слова любви, что ты мне говорил. Почему ты те минуты И часы свиданий наших позабыл? Я страдала, ожидала, я ждала тебя, звала тебя в тоске. Только стежка пропадала, Свет знакомый затерялся вдалеке. Только стежка пропадала, След знакомый затерялся вдалеке. Кини первый кини туруйдаабыта, мин первыйдаабытым. Онтукпутун ол өссө үчүгэйдик биличиҥ этэммит үөрэтиэхпит дии санаабыппыт хатамматаҕа буоллаҕа. Отуону дьэ ото дьэ барҕа махтал, отуонна бу ыалдьыттарбытын манна ыҥыраммыт туохтуохпут кэпсэтиэхпит эмиэ бараайаххыт этта. Коля дьонугар тулуйуҥ, тулуһуҥ. Коля сырдыгаат үтүө буолҕантан бу кэлбит ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Бүгүҥҥү ахтыы киэһэтигэр биһигин Колябытын санаан кэлбиккитигэр. Онно ыалдьыттарбытын ыҥырыа этибит хаартыскаҕа түһүүгэ. Шабаля, харгы, манна хаартыска Сера таххабатта, Сера, Маша, Серафимовна. Эльфрида, Елена Федоровна, Анна, Анжела, Барабалети, да, Лиза Ивановна.